Hk'e le yoˬ le. A suˍ piˍ chehˇ a, a suˍ piˍ a ne le. Sha jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Christmas k'a toˇ k'awꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'a toˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ le. A suˍ piˍ a le hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ vaˇ. A peuˬ leh htaˇ peuˬ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw hto toˇ a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto toˇ a yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve, a peuˬ leh htaˇ peuˬ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw hto toˇ a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto toˇ a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Solo. Teˇ pawˆ ceh tiˉ k'a mehˍ, ceh tiˉ pawˆ lehˬ. A peuˬ leh htaˇ peuˬ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw hto toˇ a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto toˇ a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Chi hk'e ceh ve yoˬ le. G'a chehˇ ne naˍ. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ hkawˇ a ciˉ shawˆ leh teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui gaˬ la ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ a ciˉ hehˆ k'awꞈ k'a mehˍ le hk'e le. Gaˬ la chehˇ-oˬ le, awˬ hkawˇ tcuhˉ k'a la-oˬ law le, k'a sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a le. A peuˬ leh htaˇ peuˬ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw hto toˇ a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto toˇ a yoˬ. Teˇ pawˆ hkuiˉ peuˬ k'a. A peuˬ leh htaˇ shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto toˇ a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Solo. Teˇ pawˆ ceh tiˉ k'a mehˍ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a htaˇ k'o, teˇ pawˆ ceh tiˉ k'a ve. Kaꞈ a shu aˉ hk'aw k'awꞈ k'a k'oꞈ e k'o kaꞈ, a shu aˉ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ dawˇ a hk'e k'awꞈ htiˇ keu a leh k'awꞈ k'a le chi teˇ hkui, nyiˇ pawˆ nyiˇ pawˆ te laˇ chi awˬ k'a sha tuˬ. Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw hto toˇ a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto toˇ a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. G'a le le, g'a le. Maˇ g'a paˍ laꞈ sheh tcuhˉ nyi hk'e-oˬ. Maˇ g'a paˍ laꞈ sheh tcuhˉ nyi. G'a-oˬ le, teˇ g'aˇ le g'a-oˬ le. Eˬ, g'a-oˬ ve law, chi jaˇ maˇ zuhˬ pa taw g'a-oˬ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ maˇ g'a daꞈ k'o, liꞈ hkawˇ k'awꞈ kuˉ laˇ tuˬ pa taw leh, tcuhˉ hiˉ k'ehˆ k'o hpehꞈ ve le. Shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ teˇ le cheuˬ jaˇ law k'o le. Hk'e k'o, oˇ hawˉ le le teˇ maˬ k'awꞈ yehˇ le. Oˇ, g'aˇ va kuiˬ naˍ baˆ hk'awꞈ le, g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ teˇ maˬ k'awꞈ kaˇ. Nawˇ na ve teˇ maˬ teˇ hkui teh shaˍ le, a moˍ shawˉ yehˬ k'awꞈ te-a. Yaꞈ nyi co-e miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ tuˬ pehˬ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ htawꞈ caˇ maˇ bawˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ sha taˍ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le tuˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ haꞈ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hto piˇ yawˇ ponˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ htoˇ piˇ yawˇ k'oˆ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ hk'a hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ hk'a hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ. Chi hk'e ceh ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ mawˬ k'ai le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi co ve awˬ yanˇ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kawˆ jaˇ ve pa taw leh, haw tuˬ ve le, htaˇ mvuhˇ miˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ cawˬ sheˍ lawˬ k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, hpu gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi co-e miˬguiˬ chi k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ pehˬ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ htawˇ ca maˇ mawˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ shaˍ taˍ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ htoˇ piˇ yawˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ hk'a hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ bon g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ htoˇ piˇ yawˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ hk'a hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ hk'a hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ. Gaˬ lawˬ heˆ le. K'a sha ve le. Shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ te le le. Hk'e k'o, awˬ na awˬ lawˉ pu htaˇ ka ve teˇ maˬ le, oˇ teˇ maˬ k'awꞈ ka leh, awˬ leh meuˇ awˬ hawˉ teˇ maˬ k'awꞈ ka leh k'awꞈ shawehˇ yuˬ le. A moˍ shawehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ ka. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ ka shaˍ le, teˇ pawˆ teˇ pawˆ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ ka k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ peuˬ pa taw le. Ha lehˬ piˇ le, ha lehˬ piˇ, ha lehˬ piˇ. A poˍ leh htaꞈ veuꞈ leh, Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw to to a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to to a yoˬ. A poˍ leh htaꞈ veuꞈ leh, Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw to to a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to to a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Solo. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ. A poˍ leh htaꞈ veuꞈ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw to to a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to to a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Bon jaˇ mehˍ. Awˬ caˇ leh awˬ hawˉ teˇ maˬ le. Naˍ baˆ hk'awꞈ teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le. A moˍ shawˉ hpehꞈ k'awꞈ heˆ a. Teˇ pawˆ maˇ k'o naˉ. Chi ve awˬ hk'aˇ leh hk'aˬ caˇ leh k'a htaiˇ le le. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ mawˬ law ve le. Yaꞈ nyi co-e miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ pehˬ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ bon g'a baˬ kuiˬ htawˇ ca maˇ bawˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ bon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ shaꞈ taˍ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le tuˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ bon g'a baˬ kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. geh cawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hto piˇ yoˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hkawꞈ paˍ, ngaˬ bon naˆ maˇ kuiˬ ha hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ baˬ kuiˬ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ bon g'a va kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hto piˇ yawˇ bon laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hkawꞈ paˍ, ngaˬ bon g'aˇ baˬ kuiˬ ha hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ baˬ kuiˬ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hkawꞈ paˍ, ngaˬ bon g'aˇ baˬ kuiˬ ha hpawˇ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ baˬ kuiˬ Yeˍsuˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ henˇ k'ai laˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ lo chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hello, hello. Hello, hello, hello. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh le, 2024 hk'awꞈ, 26 nyi, 11 ha pa, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ, Liꞈ hpu henˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'e, gaˬ la ve chaw moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ hkawˇ 2025 hk'awꞈ ve MBC tawˇ tcuhˆ hkawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ g'awˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ duˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ loˍ ve yoˬ. A menˬ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpu tanˇ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, vaꞈ ceˇ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve saˍ laꞈ Yoˇhanˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ ma na hkaˇ shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ tsuhˇ g'a tuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw gaˇ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 6. A tcuhˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a tcuhˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw tsaꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh yaˇ paˍ miˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ bon uiˍ jaˇ. Tcuh hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 36 pawˆ MBC hk'awꞈ zuh Liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ lawˉ peu teˇ nyi ve, awˬ lawˉ peu Liꞈ hpu henˇ ve awˬ taw peuˬ leh, nyiˇ tawn teˇ tawn Liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ taˍ te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi taˍ te k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve shaꞈ paˍ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ ehˉ cawˬ ve yoˬ. Hpu taˇ ehˉ tanˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi aꞈ kehˉ chiˇ aꞈ g'a ve shaꞈ paˍ shaꞈ ma hpehꞈ la tuˬ bon naꞈ laˇ. Hpu taˇ ehˉ chi ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, MBC ve kanˉ uiˍ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi aꞈ kehˉ yehˇ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ tsuhˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, liꞈ hkawˇ g'a k'a chiˇ mvuh pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ awˬ hk'a leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ leh teˇ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ hk'a leh, ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ le. Awˬ leh teˇ nyi ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a ve awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve co ha teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a gaˇ ve yoˬ. Nawˬ taˇ leuˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha leh teˇ nyi yuˬ k'ai g'a tuˬ nawˬ gu taˍ pawˆ laˇ. Ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˬ lo awˬ leh teˇ nyi gaˬ ve k'o, cawˬ ve hk'a peu-eˬ te taˍ leh, nawˬ ve co ha ceh k'ai tuˬ htaꞈ nawˬ taˍ leuˬ. Ngaˬ hui ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te taˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ gu gaˇ htawˇ maˇ g'a-oˬ leh, shaꞈ pa taw leh cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh teˇ nyi gaˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve shiˍ uˉ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh maˇ g'a. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˬ lo awˬ leh teˇ nyi gaˬ ve k'o, cawˬ ve hk'a peu-eˬ te taˍ leh, nawˬ ve co ha ceh k'ai tuˬ htaꞈ nawˬ taˍ leuˬ. Nawˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˬ lo awˬ leh teˇ nyi gaˬ ve k'o, cawˬ ve hk'a peu-eˬ te taˍ leh, nawˬ ve co ha ceh k'ai tuˬ htaꞈ nawˬ taˍ leuˬ. Kaˇ kaˇ na k'ai ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hpu taˇ chi a k'ai laˇ ve saˍ laꞈ Yoˇhanˬ leh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ ma na hk'a shehˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh teˇ ceuˬ le le bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui meuˇ tuˉ nehˬ ve kanˉ g'aw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve saˍ laꞈ Caˬ htiˇ bon sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ bon piˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpu leh g'aw yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ teuꞈ gaˇ haˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ law kuiˬ mehˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, a shu yawˇ g'a taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te laˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma hpehꞈ bawˬ dawˇ ha kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve hkui paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ ciˇ loꞈ la leh, hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ teˇ geh hpaw cuˬ taˍ leh, nawˬ geh teˇ geh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve hkui paˇ lo ciˇ loꞈ la gaˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ gaˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ sheh k'ai awˬ bon naꞈ piˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ maˇ te g'a ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ mawˇ chaweh hk'awꞈ zuhˇ hpawnˬ daꞈ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ maˇ g'a te htawˇ, chi teˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ te chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ taˇ keu leh, haꞈ yuˬ chehˇ te caˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve bon hoˉ bon naˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chiˇ aꞈ chehˇ ve te caˍ laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve biˇ lawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ lawˬ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ cuˇ leh leuˉ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ yuˬ yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ leuˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ ve nehˬ hiˉ nehˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, a hpawehˇ cho lonˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, sheh k'ai chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve, luˬ ve sheˆ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a sheh k'ai htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ leuˉ leh g'aˇ peu g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh g'a te chehˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le geh lo htawˇ kaꞈ, teˇ geh nawˬ chehˇ piˇ leh yaꞈ nyi co-e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ. Te k'ai tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi piˇ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ te chaw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'uˇ peˬ hpeꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ caˆ suh leh zuhꞈ hpui hk'aw g'a zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ, yawˇ ve lawˬ hkawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ leh, nawˬ k'awꞈ gu na-e piˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh chiˇ aꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve ma mvuhˇ miˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˉ piˍ nehˬ a sheˆ paiˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htawˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve nehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve chehˇ tiꞈ muiˬ tiꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ awˬ pon loˍ chehˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, yawˇ awˬ pon loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a biˇ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ paˆ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ piˇ. Nawˬ ve a loˍ cawˇ ve law k'o, ngaˬ ve ma mvuhˇ miˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa leh, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'awꞈ zuhˇ liꞈ hpu henˇ ve awˬ lawn peu teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ la chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ k'ai laˇ tuˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Chehˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ dawˇ taˍ ve, yawˇ g'a k'oˆ g'a yaw tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Gaˬ la taˍ ve ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ teˇ htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gu kuiˬ gu cawˇ ve, pa kuiˬ pa cawˇ ve, haꞈ yuˬ kuiˬ haꞈ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve nehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, gu kuiˬ gu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ leh haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, lawˬ hkawˇ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ awˬ nu peu leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ te ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ k'oˆ lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ ceuˬ le le bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ ve Mui Tuˉ nehˬ ve kanˉ g'awˇ paˍ awˬ hoˉ saˍ laꞈ ca htiˇ bon htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa vaiˉ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ maˍ chehˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Dawˬ taˍ na dawˇ sha po geh teˇ caˉ haꞈ yuˬ-a veuˬ. Saˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ. Peuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ lawn htaꞈ g'a maˍ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ liꞈ mehˆ hpfuhˇ 30 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw peˬ pa cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ lawn a ciˉ k'aꞈ k'o maˍ laˇ gaˇ. Ngaˬ pa ngaˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ shu g'uˇ suhˍ lo huˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˍ la shawˉ la ve ngaˬ pa ngaˬ e bon hpehꞈ ve yoˬ. Reverend Elisha Pon leh saˍ laꞈ ma Ruˇ htaꞈ sheu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ ve bon cuˇ yiˍ chi a shu geh g'a taˍ le k'o k'o, saˍ laꞈ ma lonˉ Reverend Doctor Angela Pon ngaˬ ve a shu ma hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yawˇ geh henˇ ve, yawˇ geh 11 hk'awꞈ hk'a gaˬ chehˇ leh, yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ henˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ nyi leh henˇ yuˬ g'a taˉ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh bon cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve oˇ htaˇ k'o meuˇ miˇ hkin teˇ nawˬ le, meuˇ hpeꞈ yaꞈ ceˇ cawˬ leh meuˇ hpyaꞈ nehˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, pa vaiˉ ceˇ cawˬ lo k'awꞈ gaˬ leh, pa vaiˉ ceˇ cawˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, pa vaiˉ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo le, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, bon cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve bon, bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ htaꞈ chi hk'e le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ shawˉ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Peuˬ k'o, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ leh, bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ awˬ, yehˬ k'a cawˬ ve le. Yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ aˬ htoꞈ ma henˇ taˉ ve le kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, M.Div htaˇ kaꞈ taˍ leh M.Div, M.Th peuˬ leh chi hkui awˬ leh meuˇ PhD, chi ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ lawn lonˉ ma teh leh henˇ taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ a laˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon chi yaˇ ehˉ kanˉ tiˉ shawˍ laˇ ve law k'o ma le. Choˬ kaˬ lo meuˇ a ve teˇ hpaˍ hk'e dawˇ la naˍ maˇ shiˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi k'ehˬ jaˇ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ paˇ le. Yaˇ ehˉ tiˉ maˇ heˆ awˬ, yaˇ nehˬ, chaw mawˇ, yehˬ k'a, awˬ pa awˬ e ve kanˉ yaꞈ shawˉ kaꞈ le saˍ laꞈ ma na lawˉ ca kaꞈ k'oˆ a k'a paˆ le. Awˬ pa awˬ e ve kanˉ, awˬ pfuhˍ awˬ pi ve kanˉ, maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ liꞈ k'oˆ aꞈ taˍ leh, lehˬ administration k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ uˉ peunˍ ve, lehˬ uˉ peunˍ ve awˬ moˍ peuˬ k'o, maˍ ve sheˆ ve teaching ministry k'oˆ ve le peuˬ k'o, maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ hk'a biˇ yehˬ cawˬ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ a laˇ k'o le, yaˇ ehˉ teˇ maˬ tiˉ taˇ mawˬ le. Hk'e k'o, chi hkui ngaˬ aˬ htoꞈ ma henˇ a ve le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma henˇ peuˬ aˉ ve le k'oˆ k'o, PhD in Transformational Learning k'oˆ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, peˬ pa cawˇ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ henˇ aˉ ve chi, peˬ pa cawˇ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ htaꞈ awˉ hk'awꞈ awˉ baˇ henˇ peuˬ aˉ ve le, chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, ngaˬ haꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ lawn kaꞈ lehˬ, a ciˉ k'o maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ leuˆ a ve kaꞈ, peˬ pa ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ lawn awˬ lawn lonˉ ma teh leh, yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ na nyi laˇ gaˇ le. Cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le chi teˇ g'uiˬ maˇ piˇ laˇ g'a k'o piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ taˍ henˇ laˬ ve peuˬ taˉ ve teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ henˇ aˉ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ. Hk'e k'o, chi ve shehˆ nyi awˬ hk'aw lo nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ hk'a dehꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Beuꞈ cawˇ k'o kaꞈ beuꞈ aꞈ, nyi ma maˇ sha cawˇ k'o kaꞈ maˇ sha le. Awˬ lawn k'o, peuˬ taˉ ve teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ te laˬ ve awˬ lawn chi, chi hkui chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ hui cehˇ caˬ awˬ hk'aw yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Maˇ heˆ piˇ laˇ g'a k'o maˇ heˆ piˇ a leh, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ ciˉ k'oˆ laˇ k'o le. Chi hk'e le ve awˬ na awˬ chehˇ leh k'o, bon cehˉ maˍ jaw ve k'o maˬ, bon tiˉ maˍ jaw ve chi hk'aw, awˬ hk'oˆ meuˇ a leh, teˍ danˇ g'a te ve awˉ lawˉ pui teˇ pawˆ yoˬ le. Hk'e k'o, bon maˍ ve maˇ te leh teˍ danˇ maˍ ve hk'a le ceh te k'ai tuˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ paˍ cawˬ leh naˍ, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ chi beuꞈ awˬ co-e chi le uiˍ la mvuh la gaˇ law k'o, a shu yawˇ cehˇ caˬ uiˍ la mvuh la gaˇ law k'o le, research g'a te ve data k'oˆ ve le, cehˇ caˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi g'a g'aꞈ yuˬ ve, g'a g'aꞈ yuˬ peuˬ htaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na pa cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve htaꞈ pa taw le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ ciˉ dawˇ a nyi a. Oˇ htaˇ law k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ceh g'uˇ suhˍ mui leh teˍ danˇ maˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ pa la-oˬ ve pa taw naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ g'a ga keu yaw laˇ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Tawˇ yaw sha law a, tawˇ yaw sha law leh a, awˬ pa awˬ e hkawˇ na-o leh a, liꞈ hk'a dehꞈ henˇ laˇ-o leh a, church school k'ai laˇ-o leh a, church school, Sunday school, nawˬ hui ve tawˇ htaꞈ g'a yehˇ k'o Sunday school k'ai laˇ-o leh a. OK, chi yaˇ ehˉ teˇ htaiꞈ naˉ, yaˇ nehˬ teˇ htaiꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. A lo, ngaˬ hui nehˬ hk'aw chaw loˍ jaˇ ceˇ, bon kanˉ te paˍ le. Ceˇ caˬ hk'aw kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hu tawˆ tuˬ loˍ jaˇ ceˇ, yehˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mawˬ laˇ. Maˇ mawˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve tiˉ caˇ ve maˇ heˆ le. Maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ, awˬ cehˬ maˇ cawˬ ve iˉ shiˍ tiˉ caˇ k'o le. Yehˬ k'a chaw mawˇ k'o, chaw mawˇ law k'o, a lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hawˍ daꞈ jaˇ laˇ. Ceˇ caˬ hk'aw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hawˍ daꞈ chehˇ-aw leh a, yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma leh yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ e leh te g'a chehˇ-aw leh a, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e caw caw le k'oˆ k'o le, teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ, teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, nawˬ hui pa vaiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo Liꞈ hpu maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ kanˉ hk'e ceh taˇ maˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ saˍ laꞈ ma k'oˆ laˇ ve le, yaˇ ehˉ kanˉ hk'e ceh maˍ g'a tuˬ taˇ maˍ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ te g'a tuˬ maˍ piˇ k'oˆ laˇ ve. Awˬ tehˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ beuꞈ aˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ beuꞈ haꞈ k'aˉ laˇ ve. Aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ te g'a tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaˇ nehˬ hk'a dehꞈ g'a maˍ keu ve. Oˇ hk'e te maˍ keu g'a htaˇ hehꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hu tawˆ g'a ve. Chi kuiˬ ceˇ cawˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ loˍ jaˇ ve pa taw yehˇ a yoˬ te k'o yehˇ tuˬ kaꞈ ca maˇ mawˬ ve aˬ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ g'a yehˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Seˆ maˇ chaˆ g'a. Teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oꞈ e tuˬ tiˉ tiˉ yoˬ yoˬ le. Na dawˇ sha kaꞈ g'a k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ. G'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ nyi k'o g'a suh tuˬ yoˬ. Na dawˇ sha suh ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa law k'o saˍ laꞈ ma lonˉ Angela pon, yawˇ suh k'ai-oˬ. Yawˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'a dehꞈ ngaˬ maˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ leh seˆ kanˉ laˇ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw kaꞈ, teˇ nyi k'o awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve g'a k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ lonˉ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui ve nehˬ shaˉ naˉ yehˬ teˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Chi ve teˇ g'aꞈ a shu ve laꞈ hk'aw laꞈ sheh hk'aw seˆ chaˇ leh chaˆ teh aˉ tuˬ ve le nawˬ hui. Dawˇ haˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te laˬ ve 15 hk'awꞈ gaˬ awˬ k'oˆ a ve mehˍ le. 15 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nyi ma maˇ sha tuˬ cawˬ k'o kaꞈ nyi ma maˇ sha hpehꞈ piˇ-a. Na dawˇ sha beuꞈ kaꞈ beuꞈ piˇ. Na dawˇ sha tiˉ k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Chi nyiˇ shehˆ nyi awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ha lehˬ jaˇ. Chi teˇ hk'awꞈ ha lehˬ jaˇ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, chi hk'awꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma shehˆ g'aˇ g'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ ma shehˆ g'aˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma na lawˉ ca kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te chehˇ ve saˍ laꞈ ma mehˍ. Saˍ laꞈ ma lonˉ na htawˇ laˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ ma. Ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve ha lehˬ jaˇ. Chi hk'awꞈ tiˉ k'o ngaˬ ha lehˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ peˬ pa tuˬ awˬ pon ngaˬ k'oˆ gaˇ jaˇ ve, a nyi hk'awꞈ htaˇ g'a taˍ ve, a nyi hk'awꞈ htaˇ shu maˇ leuˆ laˇ leh, ha lehˬ jaˇ mehˍ. Peˬ pa gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hui awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ puiˉ. Chi ngaˬ research te a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi PhD le chi doctor bawehˆ g'a tuˬ awˬ pon saˍ danˇ liꞈ teˇ k'oˆ g'a bvuhꞈ ve, liꞈ k'oˆ ve bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ suhˍ nehˬ k'ai leh ca na toˇ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi ve k'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma maˇ sha ceˇ, yaꞈ piˇ nyi ma maˇ sha kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ k'oˆ tuˬ ve yoˬ le. Vaˍ ceˇ, meuˇ peˇ le, mvuhˇ ciˉ toˍ, meuˇ hpyaꞈ, taˍ chi leˆ, meuˇ tuˉ, meuˇ shaꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hk'a peu-eˬ k'ai leh na toˇ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na ceˇ caˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, maˇ heˆ heˆ ve caˇ tuˬ caˇ ve chi yaˇ nehˬ sheh htaˇ k'oˆ peuˬ, yehˬ k'a maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve, peuˬ k'o, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve, yaˇ cawˬ kaꞈ hpaˆ daꞈ ve le. Peuˬ k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hui cuˇ yiˍ maˇ sheˉ lai ve, chi beuꞈ awˬ co-e chi cuˇ yiˍ awˬ co-e hpehꞈ la-oˬ ve mehˍ le. Cuˇ yiˍ awˬ co-e hpehꞈ la-oˬ ve, awˬ pa leh awˬ e hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e te ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ-aw leh a, peuˬ k'o, awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ g'ehˬ, awˬ pfuhˍ awˬ pi kaꞈ a yeˇ uiˍ ve law le. Yehˬ k'a hk'aw lo awˬ haiˬ teˇ g'uiˬ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pfuhˍ awˬ pi ve kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-aw leh a, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ g'a lawꞈ lawꞈ mawˬ laˇ. Chi teˇ maˬ a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ceuˇ caˬ awˬ pon chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, oˇ htaˇ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ le a. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'a le, peuˬ taˉ ve 15 hk'awꞈ htaˇ g'a taˍ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te laˬ ve yoˬ. Chi hkui k'awꞈ caˉ leh, oˇ htaˇ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ laˇ. Oˇ htaˇ hk'e ceh k'o, a sheh htaˇ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ hui maˇ na yuˬ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ caˇ yaꞈ ve teˇ hpaˍ le, yehˬ k'a maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ le a nawˬ hui a. Yaꞈ piˇ-oˆ le a? Maˇ yaꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'awꞈ laˇ ve le. Oˇ htaˇ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ laˇ, maˇ yaꞈ piˇ ceh mehˍ le. Hk'e k'o bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Yaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ co ha uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ aˉ mawˬ gaˇ leh a. Mawˬ gaˇ a ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ mawˬ gaˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Mawˬ gaˇ leh tiˉ-oˬ maˇ hpehꞈ naˉ le. Shu chaw ceuˬ hk'e le uiˍ la mvuh la chehˇ ve maˇ hpehꞈ gaˇ laˇ. Shu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ, leuˉ leh co ha hpawˇ ceh k'oˆ a, yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'oˆ-oˬ le. Co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la puiˉ jaˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e hkawˇ na puiˉ jaˇ. Nawˬ hui tawˇ hkawˇ g'a yehˇ law k'o, Sunday school kaꞈ k'ai gaˇ puiˉ jaˇ. Maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ. Co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw, co ha teˇ maˬ chi hpu awˬ hiˉ shehˉ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma te aˉ-oˬ ve g'a k'oˆ tuˬ laˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ pa yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ keu a ve chi, yawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ cawˇ leh naˍ k'oˆ leh yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ. Teˇ nyi ngaˬ naꞈ uˉ te daꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le, bon kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o, na dawˇ sha nawˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'e caw caw henˇ tcuh ve, hk'e caw caw te tcuh ve awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh nawˬ aˬ ma te aˉ-oˬ le k'oˆ laˇ k'o, teˇ hkui ngaˬ hk'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ la dawˇ leh chi hkui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Maˇ heˆ leh meuˬ leuˆ meuˬ sheuˆ meuˬ pyeuˆ, kanˉ k'aꞈ te aˉ aˉ shoꞈ shaꞈ, shu teˇ g'aˇ k'aꞈ a yuˬ baˬ laˇ. Oˇ hk'e ceh chehˇ a k'o, yaꞈ piˇ-oˆ le a. Yaꞈ piˇ-oˆ le a, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ-oˬ. Oˇ, dawˇ nyi-oˬ mehˍ le, a lo, chi dawˇ nyi tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ceh te chehˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ law mehˍ. Chi ve a shu yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi, yaꞈ puiˉ teˇ haˉ ma le, yaꞈ puiˉ teˇ haˉ ma k'awꞈ dawˇ k'ai nyi. Chi ve teˇ maˬ g'aꞈ ngaˬ saˍ danˇ te htaˇ g'a shiˍ a ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ chi ve aꞈ pa taw nyi ma maˇ sha chehꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ kaˇ-oˬ le, yaꞈ piˇ k'oˆ a le. Paˇ jehˆ maˇ lawꞈ leh ceˇ, siˍ iˉ kanˉ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, paˇ jehˆ maˇ lawꞈ ceˇ. Aˬ ma teˇ ceuˬ ceuˬ te gaˇ dawˇ k'o, paˇ jehˆ maˇ lawꞈ ceˇ. Teˇ naˇ teˇ maˬ te a yoˬ te k'o, paˇ jehˆ maˇ lawꞈ leh maˇ g'a te piˇ ceˇ. Ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ te g'a jaˇ. Uˉ peꞈ ma, nawˉ hpaˇ hk'e le ve, taˍ chi leˇ ceˇ cawˬ hk'e le ve le, ceˇ cawˬ uiˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve mawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, paˇ jehˆ hk'a dehꞈ shawˍ teh piˇ tuˬ loˍ law. Awˬ lawn k'o, paˇ jehˆ maˇ lawꞈ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te g'a ve. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi le, awˬ hk'oˆ meuˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve kanˉ maˇ heˆ mehˍ. Tawˇ pa k'o, teˇ naˇ teˇ maˬ ca te leh teˇ naˇ maˬ peuˬ aˉ k'o peu-eˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Oˇ ve chi ngaˬ hui chi co ha teˇ shiˍ aꞈ leh caˉ daꞈ ve k'oˆ ma. Co ha teˇ shiˍ caˉ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chi teˇ naˇ ca te peuˬ aˉ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui te piˇ aˉ ve yaˇ oˇ teˇ g'uiˬ a nyi hk'awꞈ htaˇ maˍ ve yaˇ teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Uiˍ la daꞈ la chehˇ-aw laˇ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ teˇ naˇ k'o cawˬ heˆ la maˇ heˆ k'oꞈ-e leh awˬ tehˬ te chehˇ-aw leh a. Oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ tiˉ te g'a ve kanˉ maˇ heˆ. Aˬ to caˇ caˇ maˇ hk'aw k'o le, awˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ-e leh ceˇ cawˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ-e leh yaˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ pa taw, ngaˬ hui Sunday school maˍ ve teˇ ceuˬ te kaꞈ le, laꞈ meuˇ g'a te jaˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ oˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi g'a coˇ caˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hk'oˆ meuˇ te maˇ g'a. Maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ lawꞈ leh ceˇ le, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ lawꞈ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi, yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi uˉ nawˬ neh uiˍ la heh la ve kaꞈ maˇ shuˍ le, cuˇ yiˍ henˇ a ve kaꞈ maˇ shuˍ. Oˇ ve pa taw, a shaꞈ pehˬ leh awˬ moˍ pehˬ leh hk'a dehꞈ g'a henˇ piˇ-aw mehˍ, Sunday school g'a te piˇ-aw mehˍ, church school g'a te piˇ-aw mehˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ moˍ pehˬ leh maˍ piˇ maˇ g'a ceˇ ceˇ cawˬ. Hk'e k'o maˍ laˇ ve le. Awˬ moˍ pehˬ leh maˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awˇ hk'awꞈ leh 12 hk'awꞈ teˇ moˍ henˇ leh g'a-oˬ, na kaꞈ na g'a-oˬ. Shehˆ hk'awꞈ leh ngaˇ hk'awꞈ yaˇ ehˉ teꞈ chiˉ kaꞈ a na g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ a g'a. Saˍ laꞈ ma aˬ ma k'oˆ k'ai naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ htaiˍ hpehꞈ la ve le. Oˇ ve pa taw yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ leh hawˍ daꞈ ve bon cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ chi, awˬ moˍ maˇ maˇ hk'a dehꞈ pehˬ leh maˍ piˇ htaˇ hehꞈ, yawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ heˆ, awˬ hk'aw lo mvuhˇ k'ai awˬ k'ai chehˇ mawˬ ve yoˬ. Church school kaꞈ k'ai chehˇ mawˬ, k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ a peꞈ pa la g'a k'oˆ paˍ cawˬ. Maˇ pa taw le, yawˇ awˬ hk'awꞈ leh hawˍ daꞈ ve na g'a lawꞈ lawꞈ ve le, maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ na g'a k'o, a hk'e le yoˬ k'ai kaꞈ, a hk'e le yoˬ teˇ shiˉ le le k'ai kaꞈ, a hk'e le yoˬ teꞈ chiˉ maˇ na g'a. Oˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, maˍ tuˬ awˬ ti hk'a dehꞈ maˇ cawˬ leh ce, maˍ tuˬ awˬ ti kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ. Peuˬ k'o, maˇ te puiˉ maˇ shiˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ puiˉ, a ma te leh yawˇ meh yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ pa k'ai laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ maˇ nyiˇ nyiˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'a dehꞈ heˆ awˬ peuˬ leh te chehˇ ve k'o lehˬ, daꞈ leuˉ jaˇ ve yoˬ naˉ. Oˇ ve kaꞈ shehˆ moˍ k'awꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Liꞈ hpu cawˇ yehˬ tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a taˍ ve awˬ vuiˬ aꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Coˇ caˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ henˇ, teˍ danˉ awˬ ca taˆ la-oˬ. Teˍ danˉ taˆ la ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ poˬ htoˇ, teˍ danˉ ca te la htaˇ k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ. A ma k'oˆ piˇ-a kaꞈ k'oˆ maˍ la puiˉ jaˇ, te maˍ la puiˉ jaˇ. Yawˇ teˍ danˉ peu-eˬ leh ngaˬ hui awˬ tawˇ yaw daꞈ leh yawˇ hui ceˇ cawˬ hk'aˬ hk'e le a loˇ saˍ laꞈ ma chi hk'e cawˬ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Caˇ teˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la heh la jaˇ-oˬ hehˉ k'oˆ piˇ-oˬ. Saˍ laꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ teˍ danˉ htaˇ ceh te ve vaˬ k'oˆ laˇ ve. Teˍ danˉ peuˬ-a laˇ leh ceˇ cawˬ gaˬ laˇ-oˬ, maˇ te k'o gaˬ ve naˉ le. Oˇ hk'e le kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Liꞈ hpu maˇ henˇ-a ve awˬ hk'aw kaꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ moˍ aꞈ hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ k'o, teˍ danˉ kaꞈ a laˬ, ceˇ cawˬ kaꞈ a te, teˇ shiˉ teˇ shiˉ aˬ ma maˍ le k'oˆ leh g'aꞈ na nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, sho-eˬ canˇ chehˇ le Liꞈ hpu taw yehˉ maˍ ve, liꞈ hkawˇ chi suhˉ nehˇ maˍ ve, a poˍ yehˉ chi sehˉ hk'ai peuˬ k'o haˉ lawˬ hpu taˇ shu a yoˬ k'o k'o poˬ ceˇ. Chi ve aˬ htoꞈ ma Sunday school maˍ ve naˍ maˇ shiˍ. Hk'e k'o, maˇ shiˍ maˇ puiˉ ve cawˬ-a laˇ k'o, Liꞈ hpu maˇ henˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nyi ma hk'a dehꞈ puˇ tuˬ kaꞈ loˍ-a law. Chi hkui church school aꞈ caˉ daꞈ leh, pa vaiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ, Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon chi hk'awꞈ aꞈ taˍ leh taˍ maˍ tuˬ ve, chi hk'awꞈ aꞈ taˍ te tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, maˇ shiˍ maˇ puiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ laˬ-oˬ leh henˇ laˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma lonˉ hui awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma lonˉ te mui-a hehˉ le. Hk'aˬ hk'e le k'awꞈ k'oˆ laˇ le k'o, shu k'oˆ laˇ ve tawˇ aꞈ yaw ve mehˍ laˇ, na dawˇ sha ponˇ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ chi. Ceˇ cawˬ hk'aw lo ceˇ a loˇ k'ai-a k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ, a loˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Chi ve te gaˇ, oˇ ve te gaˇ k'o, taˇ te-a sheˍ, taˇ te-a sheˍ tiˉ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, oˇ hk'e le ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Mawꞈ k'aw a yeˇ uiˍ ve g'a k'oˆ tuˬ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, mawꞈ k'aw a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ maˍ le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na te htaˇ gaˬ k'o, awˬ g'aˇ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ law k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ keu leh te-a laˇ k'o, maˇ pa kuiˬ awˬ lawn maˇ cawˬ awˬ lawn k'o, ceˇ caˬ hk'aw yawˇ kehˉ uiˍ ve maˇ cawˬ ve awˬ. Ceˇ caˬ teˇ maˬ hk'aw yawˇ kehˉ uiˍ ve tiˉ oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ cawˬ ve naˉ. Leh oˇ ve pa taw, ceˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te-a yoˬ k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh te laˇ tuˬ le. Peuˬ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ keu laˇ ceˇ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ tawˇ pa haˉ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Sunday school, church school ca henˇ yoˬ k'oˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ k'ai sheˍ. Oˉ k'aꞈ hawˉ cawˬ, nuˇ hawˉ cawˬ, aˉ hk'aw kanˉ te cawˬ k'oˆ leh le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'e te puiˉ law ceˇ. Hk'e te leh teˇ naˉ teˇ hpaˍ ca taˆ e yoˬ te k'o, yaˇ k'o k'ai gaˇ jaˇ, shiˍ gaˇ jaˇ, shu shiˍ ve hk'a le shiˍ gaˇ jaˇ. Awˬ pa awˬ e k'o, hpu maˇ cawˬ k'oˆ maˇ taˇ k'ai laˇ sheˍ le. Teˇ naˉ ceˇ cawˬ k'o free ceˇ, keu tuˬ maˇ loˍ ceˇ k'o k'ai k'ai k'ai. Oˇ nyi shu ceˇ cawˬ teˇ maˬ te a laˇ k'o, chi hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ pa la awˬ leh T-shirt le hk'a shuˍ hk'a shuˍ veuꞈ gaˇ ve ceˇ, T-shirt nyiˇ meunˍ shehˆ ceˇ, a loˉ taˇ veuꞈ loˬ, taˇ veuꞈ loˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ k'awꞈ veuꞈ piˇ. Hk'e k'o yaˇ k'o shu veuꞈ a, ngaˬ hui maˇ g'a veuꞈ k'o g'uˇ suhˍ tawˆ la tuˬ hehˉ laˇ. Maˇ tawˆ la oˬ. Hk'e k'o yaˇ teˇ g'uiˬ g'uiˬ law sha law hk'aw uiˍ la tuˬ le, te luˬ chehˇ ve chi hkaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ paˇ law k'oˆ ma. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, chi awˬ hteˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ naˉ le. Oˇ ve aꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ henˇ jaw k'oˆ leh nyi ma taˇ sha ceh. Ngaˬ k'oˆ piˇ, yawˇ meh nyi ma aˉ sha tiˉ hpehꞈ ve leh naˍ, a beuꞈ laˇ naˍ le k'oˆ piˇ ve, aˬ ma te leh le ciˉ beuꞈ laˇ cawˇ k'oˆ ma ngaˬ le. A lo naˍ dawˇ sha hk'e k'oˆ laˇ leh ngaˬ beuꞈ jaˇ, a lo ngaˬ ca henˇ yoˬ. Oˇ hk'e le hpehꞈ la naˍ k'oˆ piˇ ve le. Nyi ma maˇ sha ceh hpehꞈ leh beuꞈ a laˇ k'o teˇ oˇ henˇ gaˇ ve nyi ma tawˆ la naˍ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e le a k'awꞈ heˆ leh naˍ le, nyi ma hk'aw hk'awˇ faˍ leh, hk'awˇ faˍ leh tiˉ beuꞈ chehˇ leh leh maˇ te tawˆ leh naˍ. Oˇ hk'e le maˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ naˉ le, beuꞈ k'o hk'a dehꞈ beuꞈ baˬ piˇ a. Naˍ dawˇ sha beuꞈ baˬ leh teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ ca henˇ yoˬ k'oˆ ve te taˆ la le, oˇ k'o leuˉ leh ngaˬ ha lehˬ jaˇ mehˍ. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na, awˬ tehˬ awˬ na nehˬ suhˍ nehˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve ပြဿနာ hpehꞈ ve yoˬ chi le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ k'ai a. Ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi peˍ pa ve dawˇ law kuiˬ le, ခေါင်းစဉ် chi ve, ceˇ cawˬ yaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi co ha hpawˇ uiˍ la heh la tuˬ ngaˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ peˍ pa ve awˬ ceuˬ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na ceˇ cawˬ hk'aw k'awꞈ te a laˇ k'o, peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la g'a hehˉ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw cawˬ taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ pa la naˍ le, pa la naˍ chi teˇ maˬ dawˇ law jaˇ. Ceˇ cawˬ yaˇ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ henˇ keu a laˇ k'o oˇ teˇ g'aˇ chi g'uiˬ law sha law hpawˇ shiˍ a laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi pai ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi pai ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te g'a leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ henˇ g'a laˇ k'o, co ha maˇ uiˍ la k'o pa tuˬ haꞈ jaˇ mehˍ le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa tuˬ haꞈ jaˇ lawˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'aˇ gu leh te k'ai puiˉ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ te k'ai puiˉ tuˬ ngaˬ dawˇ law jaˇ ve. Chi ve pa taw yaꞈ nyi teˇ oˬ maˇ mi kaꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ paˉ k'o shehˆ naˍ riˍ ngaˬ k'awꞈ maˍ tuˬ sheˍ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ la-oˬ mehˍ le. Oˇ htaˇ k'o aˬ ma maˍ te ve le k'oˆ k'o, အတင်းချုပ်လို့ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ဌာန te leh aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le hk'a peu-eˬ ngaˬ maˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, chi hkui chi aˬ ma kaꞈ ပွင့်လင်း ve awˬ yanˇ hpehꞈ la-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la-oˬ ve pa taw, အတင်းချုပ်လို့ maˍ chehˇ ve, အတင်းချုပ်လို့ te chehˇ ve aˬ ma kanˉ hk'aˇ teˇ g'uiˬ te chehˇ ve le ngaˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ laˇ. Peuˬ k'o, အဖွဲ့ချုပ် peuˬ k'o, ceˇ cawˬ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le ngaˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve k'oˆ maˍ peuˬ a laˇ k'o, teˇ oˇ teˇ hk'aˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ ve le. Peˍ pa ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e k'o chi ve ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw cawˬ taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ, yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ le G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ la g'a ve teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ k'ai, cuˇ yiˍ aꞈ k'awꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e na g'a le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Ngaˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ lawn k'ai leh le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tiˉ k'oˆ leh a pi teˇ g'aˇ meh, chi meh caˉ caˇ tuˬ laˇ k'oˆ laˇ ve. A pi ma yawˇ kaꞈ na g'a na nyi cawˇ tehˬ ve yoˬ naˉ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi beuꞈ awˬ co-e chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi kuiˬ nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw g'aˇ ve phone teˇ maˍ le le chi kaꞈ cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh k'oˆ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ a laˇ k'o, theory g'a henˇ ve, liꞈ hk'aw aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ a ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi maˇ henˇ leh maˇ hpehꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ a ve le maˇ henˇ leh maˇ hpehꞈ g'a henˇ ve le. Chaw liꞈ maˇ henˇ ve teˇ hpaˍ, Tawˇ pa g'a k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ henˇ gaˬ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le, ngaˬ hui chi chehˇ a leh hk'a dehꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Peuˬ k'o, henˇ yuˬ ve ceh maˇ heˆ law, yawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na te tawˆ ve g'a cawˬ ve ceˇ. Henˇ yuˬ ve leh te tawˆ ve nyiˇ ceuˬ pawˇ htaˇ hehꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tehꞈ k'oˆ g'a ve ceˇ. Tawˇ pa g'a k'o, chi hkui ngaˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca henˇ aˉ-oˬ ve naˉ, ca henˇ aˉ leh k'awꞈ la leh chi hkui te tawˆ chehˇ ve, chi nyiˇ ceuˬ pawˇ daꞈ htaˇ hehꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, nawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui k'o, choˬ kaˬ lo laˬ leh na dawˇ sha k'oˆ laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ, awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ ca henˇ la ve chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve, theory henˇ ve naˉ. Theory henˇ leh ponˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, k'oꞈ e k'o g'a te ve mehˍ. K'oꞈ e leh maˇ te k'o chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ k'oˆ gaˇ ve. Lehˬ 50 50 yoˬ. Henˇ yuˬ ve kaꞈ 50 g'a cawˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, te tawˆ ve kaꞈ 50 g'a cawˬ piˇ ve. Oˇ hk'e le maˇ heˆ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tehꞈ maˇ k'oˆ ce le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ a laˇ k'o, uiˍ la mvuh la ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve ce. Henˇ a laˇ k'o lehˬ, shiˍ la puiˉ la ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo mui a ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, choˬ ngaˬ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shiˍ la ve, oˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve yoˬ ce. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi le, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ sheˍ le k'o k'o, the most powerful weapon ce. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, aˬ naˍ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve ce, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi. Ngaˬ hui peˬ pa gaˇ ve laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te k'ai gaˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ loˍ ve yoˬ. Hk'e ceh chehˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Peuˬ k'o, lifelong learning a shu htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ a laˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve, na dawˇ sha chi hkui daoˍ taˍ poˬ, k'awꞈ caˉ leh henˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Aˉ hk'aw chehˇ leh liꞈ g'aw chehˇ ve mehˍ. Liꞈ g'aw ve laiˉ hk'oˆ te leh le, shu aˬ ma maˍ chehˇ naˍ k'oˆ ve g'aꞈ nyi leh henˇ chehˇ sheˍ ve mehˍ le, na dawˇ sha kaꞈ henˇ chehˇ sheˍ ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo mui a ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ liꞈ g'aw tuˬ awˬ pon loˍ ve. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ MIT, ngaˬ MTh ca henˇ htaˇ, ngaˬ chi liꞈ g'a k'awꞈ maˍ ve, MIT Kaˇ laˇ hpu liꞈ hpu cawˇ yehˬ liꞈ k'awꞈ maˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ cawˬ le. Mvuhˇ ve ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ lawˇ pfuhˍ paˍ lonˉ oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ ehˍ te leh, yaꞈ k'aw kaꞈ hk'a dehꞈ juˇ maˇ gaˬ-o k'oˆ ma. Yawˇ chi laˬ leh ngaˬ dawˇ ve yawˇ awˬ shaˍ ma teˇ g'aˇ g'aˇ ca la ve dawˇ ve naˉ le maˇ heˆ leh, yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ca la ve dawˇ ve hk'e te yawˇ k'oˆ laˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, chi miˇ baˆ piˇ chehˇ leh awˬ pa awˬ e te ve kanˉ leh caˉ daꞈ leh maˍ ve teˇ bawehˇ meh hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ le k'oˆ laˇ leh, ngaˬ k'oˆ piˇ, A pfuhˇ-oˬ, choˬ kaˬ yoˬ, choˬ kaˬ yoˬ, nawˬ a shu aꞈ ca ve le, ngaˬ kuˬ laˇ k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ ve law, bawehˇ hk'aw yaˇ de yaˇ de k'oˆ leh, g'a g'a k'oˆ leh bawehˇ hk'aw loꞈ e ve awˬ liꞈ ca henˇ la ve law. Lawˇ pfuhˍ k'o lonˉ oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ jaˇ-oˬ ve, shu chaw meh hk'e caw caw kaꞈ henˇ yuˬ ve te g'a jaˇ sheˍ law k'oˆ ma. Le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, biˬ miˉ leh biˬ miˉ henˇ peuˬ a leh nyi hk'aˇ taˇ suh chehˇ le, choˬ kaˬ lo mui a ve teˇ hpaˍ ehˍ miˉ k'awꞈ hpaw ve, pa vaiˉ kaꞈ ehˍ miˉ hpaw. BTh henˇ peuˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ. M.Div henˇ la yaꞈ le. Teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ k'awꞈ caˇ henˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Lifelong learning chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw ceh kaꞈ peu daꞈ jaˇ-oˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ MTh henˇ aˉ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi teˇ pawˆ ngaˬ PhD ca taˆ e ve awˬ kaꞈ awˬ shehˆ hk'awꞈ ceh peu daꞈ ve mehˍ. Peu daꞈ jaˇ-oˬ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Shehˆ hk'awꞈ hk'aw ceh kaꞈ peu daꞈ jaˇ-oˬ law. Oˇ ve pa taw henˇ ve jawˬ ve chi hk'a dehꞈ g'a te loˆ a ve, g'a g'aw loˆ a ve le k'o, awˬ suhˉ tawˆ la k'o kaꞈ awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a g'aw loˆ a ve, laiˉ hk'oˆ maˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ chehˇ a tuˬ loˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e na g'a le. Aˬ hkawnˍ g'awˬ awˉ lawˉ k'o k'ai chaweh chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ meh aˬ hpawehˇ chaw hawˉ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ ve hk'a le hpehꞈ e sheˍ laˇ ve. Oˇ htaˇ k'o tiˉ k'o, ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le CRE k'oˆ leh Christian Religious Education k'oˆ leh yehˇ maˍ ve yoˬ. RE chi teˇ ceuˬ chi lonˉ vaˆ maˇ yehˇ mehˍ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ RE maˇ yehˇ mehˍ. RE k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, religious k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ paˇ ve, ဗုဒ္ဓဘာသာ laˇ, Hindu laˇ, Muslim laˇ, Shinto laˇ, hk'a peu-eˬ paˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ ve ဘာသာ kaꞈ paˇ ve teˇ yanˇ htaˇ religious, RE k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ teˇ g'aˇ RE lonˉ a maˇ k'oˆ, a ciˉ kaꞈ maˇ yehˇ, maˇ yehˇ cawˇ ve tawˇ mehˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ CE, Christian Education aˬ ma pa taw chi ve teˇ maˬ kaꞈ yehˇ laˬ le k'o, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi te liˇ te hk'aˇ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve aꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw awˬ tehˬ awˬ na peˬ pa cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ g'a maˍ ve k'oˆ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ aꞈ taˍ leh g'a maˍ ve, oˇ ve aꞈ pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e k'o ngaˬ hui church school maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ g'uiˬ law sha law teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˍ k'o maˇ biˇ lawꞈ-o law. Oˇ ve aꞈ pa taw religious chi ve maˇ keu keu-e te leh Christian education k'oˆ leh CE ceh pa yehˇ cawˇ law k'oˆ leh အကျဉ်းချုပ် kaꞈ pa yehˇ-oˬ ve, အကျဉ်းချုပ် kaꞈ pa yehˇ leh အကျဉ်းချုပ် pa yehˇ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ lo ve awˬ kaˍ awˬ nu ve လူမျိုးစု တင်တရ hk'a peu-eˬ kaꞈ pa yehˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Tawˇ mehˆ chi teˇ maˬ pa yehˇ chehˇ-oˬ ve. Aˬ ma pa taw Sunday school maˇ yehˇ ve le. Sunday school chi tawˇ yaw sha jaˇ, kaˇ laˇ hk'awˇ yaw-a law k'o kaꞈ yaw sha jaˇ naˉ le Sunday school. Yaꞈ hk'aˇ church school k'o church g'a k'awꞈ k'oˆ chehˇ leh yaw haˍ jaˇ. Church school, aˬ ma pa taw church school k'oˆ ve le k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu bon yaˇ hk'aw kaꞈ le hkawꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ moˍ cawˬ ve. Hk'e te awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ teˇ g'uiˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi yawˆ yan cawˇ ce. Peuˬ law k'o chi beuꞈ ve awˬ co-e chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shinˉ nyi teˇ nyi-ehˍ ceh ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ le liꞈ hpu htaˇ hpu maˍ ve te maˇ g'a-oˬ law. Oˇ ve pa taw shinˉ nyi teˇ nyi-ehˍ ceh maˍ ve maˇ heˆ heˆ-ehˍ te leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ taˇ ve awˬ nyi aꞈ yuˬ leh bon liˇ shiˉ liˇ maˍ ve te k'ai cawˇ law k'oˆ leh, church school k'oˆ leh pa yehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ nu pa yehˇ gaˇ, chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw pa yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ-oˬ naˉ, pa yehˇ ve maˇ pa yehˇ ve tiˉ k'o nawˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, နိုင်ငံတကာ leh caˉ daꞈ-a laˇ k'o teˇ-oˬ pa yehˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Leh chi teˇ maˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chaw hk'a gaˬ na nyi tuˬ cawˬ leh naˍ, chaw hk'a gaˬ na nyi tuˬ yaw gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o yaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na laˇ le, ngaˬ kaꞈ chi ceh henˇ-a ve pa taw, nawˬ hui kaꞈ na laˇ ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Na nyi gaˇ cawˬ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Aˉ coˬ leh-a, k'oˆ gaˇ yaw gaˇ ve cawˬ leh naˍ chaw hk'a gaˬ. Maˇ cawˬ hehˉ le. Maˇ cawˬ k'o k'awꞈ k'ai shaˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ geh cawˬ cawˇ ve, yonˍ ve leh te liˇ te hk'aˇ htaꞈ yaˇ co-e duˬ co-e maˍ piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve Thomas H. Groom k'oˆ taˍ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Thomas H. Groom chi ve chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma teˍ danˇ teˇ maˬ maˬ kaꞈ aˬ ma bon maˍ kaꞈ yawˇ awˬ lawn maˇ paˇ k'o maˇ peuˬ le. Yonˍ ve leh te liˇ te hk'aˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ ve leh te liˇ te hk'aˇ kaꞈ, yaˇ co-e duˬ co-e maˍ piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve ce. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw teˇ maˍ chehˇ awˬ hehˉ leh teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ a kaꞈ paˆ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ maˇ hui awˬ to kaꞈ shiˍ-a leh naˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shiˍ tuˬ yoˬ naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, oˇ htaˇ g'aw-a ve leh ciˉ ciˉ leuˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ chi ve ngaˬ hui yaˇ hk'a dehꞈ maˍ tuˬ loˍ awˬ lawn saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve cawˇ-a. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ awˬ co-e chi maˇ heˆ heˆ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ loꞈ la jaˇ mehˍ. Oˇ ve aˬ meh g'awˬ ha lehˬ chiˇ sheh leh paˇ k'ai ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ ve yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ maˍ keu g'a k'o paˇ k'ai ve maˇ htuˇ saˇ-oˬ. Le maˇ htuˇ saˇ-oˬ. Nawˬ maˇ maˍ piˇ pa taw shu maˍ ve le yaꞈ piˇ-a. Oˇ hk'e g'a k'oˆ tuˬ laˇ. Dawˇ haˍ jaˇ. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Maˇ heˆ k'o lehˬ le ha lehˬ ha k'a paˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ-a. Norman Jones yawˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ chi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ a yeˇ uiˍ a ceˇ. Chi saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn hto maˍ ve, Liꞈ hpu awˬ lawn g'a maˍ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Sunday school, church school maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ lawn g'a maˍ ve mehˍ. Teˇ pawˆ cawˬ ngaˬ teˇ naˉ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ le, chiˇ nyi k'aꞈ bon maˍ tuˬ k'oˆ laˇ leh k'ai ve. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ shawˉ paˆ awˉ chi ceuˇ caˬ kaꞈ yaˇ maˇ jaˇ leh ciˉ ca jaˆ nyi dawˇ leh k'ai ve. Saˍ laꞈ ma chi kiˬ chi mvuhˇ chi g'awˬ te g'euˆ laˬ leh yaˇ teˇ g'aˇ hk'a biˇ mvuhˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ leh ve, yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ leh sheˍ. G'awˬ laˬ leh awˬ meh g'awˆ ve, awˬ meh g'awˆ peuˬ leh, Liꞈ hpu maˍ ve, Liꞈ hpu taw chi sehˉ maˍ ve, Liꞈ hpu taw maˍ g'aꞈ le hk'a dehꞈ maˇ sheˉ maˍ k'oˆ ve, yawˇ hk'e ceh g'aw maˍ leh yaˇ g'aw g'a, g'aw g'a k'o peuˬ dawˇ ve hehˉ. Awˬ tehˬ law k'o ngaˬ hui chi church school maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu taw maˍ law k'o Liꞈ hpu taw oˇ ve aꞈ na g'a tuˬ hk'a dehꞈ g'a sheˉ maˍ ve k'oˆ ve le. Hk'e yawˇ Liꞈ hpu taw g'aw maˍ piˇ ve yaˇ g'aw g'a k'o, OK, liꞈ hk'awˇ k'a ve, liꞈ hk'awˇ chi suhˉ nehˆ maˍ piˇ leh yaˇ kaꞈ g'a puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ ceh caꞈ oˇ teˇ maˬ le yaˇ teˇ teˇ hkui nehˉ te leh liꞈ hk'awˇ kaꞈ g'a-oˬ, pawehˇ kaꞈ g'a-oˬ, hk'e te yawˇ te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Aˬ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, a poˍ hk'ai maˍ awˬ dawˇ Liꞈ hpu hk'aw ve a poˍ teˇ maˬ, Liꞈ hpu taw oˇ ve teˇ maˬ leh hawˍ daꞈ ve a poˍ oˇ teˇ maˬ hk'ai maˍ laˇ yoˬ hehˉ dawˇ ve. Maˇ heˆ, awˬ baˬ ve g'awˬ g'uˇ k'oˆ hk'ai maˍ leh, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ k'o ma yawˇ chi le. Oˇ hk'e k'o taˍ bawˇ paˆ-oˬ ve le ngaˬ hui oˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ-oˬ dawˇ naˉ. G'awˬ g'uˇ hk'ai leh g'awˬ k'oˆ hk'ai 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 leh teˇ hkui gaˬ leh awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ gaˬ laˇ leh, haˉ hpu taˇ sha yoˬ, hpu taˇ sha yoˬ k'oˆ leh peuˬ-e sheˍ ve. Hk'e te ngaˬ awˬ baˬ meuˇ a ve teˇ yawˇ kaꞈ ngaˬ mawˬ ha leh hk'aˇ k'awꞈ te a ve. Oˇ hk'e le kaꞈ maˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ law, church school maˍ chehˇ ve. Te ciˉ ca tawˆ nyi a nyi saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui church school maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hk'aˬ hk'e te maˍ chehˇ naˍ, ciˉ kaꞈ ca tawˆ nyi a nyi le. Oˇ hk'e te maˍ chehˇ law. Liꞈ hpu awˬ lawn maˇ paˇ laˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ law meh. Hk'e k'o Bruce Powell yawˇ aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu maˍ piˇ ve kanˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ la tuˬ maˍ piˇ ve kanˉ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw loꞈ-e leh te g'a lawꞈ lawꞈ kanˉ g'a hpehꞈ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw loꞈ-e leh kanˉ te g'a lawꞈ lawꞈ maˍ piˇ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw loꞈ-e leh kanˉ te g'a lawꞈ lawꞈ maˍ piˇ chehˇ-aw laˇ. Le, chi a shu hk'awˇ nawˬ dawˇ nyi tuˬ meh. Chi awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ geh cawˬ cawˇ ve yonˍ ve leh te liˇ te hk'aˇ htaꞈ yaˇ co-e duˬ co-e shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi hk'e caw caw naˉ jaˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve meh. A yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. A sheh htaˇ k'oˆ hk'a le, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te maˇ g'a ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui yaˇ co-e duˬ co-e yonˍ ve leh te liˇ te hk'aˇ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ la tuˬ awˬ pon leh Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. A sheh htaˇ k'oˆ hk'a le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ keu g'a htaˇ hehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ chaw mawˇ teˇ caꞈ naꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ seˆ chaˇ lehˆ chaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ teh aˉ piˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ taˇ htaꞈ pehˆ mehˍ. Yaˇ ehˉ kanˉ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a te piˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaˇ leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve kanˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ laˇ jaˇ law le. Oˇ ve pa taw teˇ ceuˬ te gaˇ ve, bon lawˬ laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ leh henˇ jaw ve teˇ hpaˍ k'o te puiˉ awˬ le, chi ve teˇ liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ te a. Liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ te a. Saˍ laꞈ ma laˆ yuˬ hui teˇ moˍ ngaˬ geh te jaw a ve le. Biˬ menˇ taˆ la ve teˇ g'uiˬ kaꞈ ciˉ tawˆ a laˇ le, biˬ menˇ taˆ aˉ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, awˬ kaꞈ awˬ nu siˍ menˇ taˆ jaw aˉ ve, ngaˬ leh siˍ menˇ taˆ jaw ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, ciˉ tawˆ la laˇ sheˍ mehˍ. Choˬ kaˬ lo teˇ maˬ teˇ maˬ laˇ dawˇ leh, hk'a peu-eˬ teˇ geh tu a le. Kaˇ laˇ hpu paˍ teˇ g'aˇ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ te ve hk'a le g'aꞈ te tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ ma teˇ g'uˇ suhˍ ciˉ tawˆ la laˇ neˬ le yawˇ hui kaꞈ bon te leh, Kaˇ laˇ hpu paˍ te ve g'aꞈ te tuˬ tiˉ loˍ ve le. Tawˆ la mehˍ, tawˆ la mehˍ. Saˍ ma laˇ yiˍ, saˍ ma, Shake real slow. Shake. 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 Saˍ maˇ Laˇ yiˍ awˬ na taˆ la cawˇ hehˉ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw a laˇ sheˍ awˬ bon te leh. Saˍ maˇ Laˇ yiˍ, please. Haˉ taˆ la nyi ma hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ la nawˬ hawˉ chehˇ k'o. G'a oˬ ve leh maˇ hpaw a laˇ-oˬ. Saˍ maˇ Laˇ le haˉ taˆ la mehˍ. Saˍ laꞈ ma oˇ ve oˬ. Ok, teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw laˇ sheˍ. Clap like this. Hk'a peu-eˬ teˇ mehˍ, hk'a peu-eˬ teˇ mehˍ. Bon lawˬ laˇ kaꞈ nawˬ hui tiˉ yoˬ. Clap, clap, clap. Now clap faster. Clap, clap, clap. Clap even faster. Clap, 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 clap. Clap real slow. Clap. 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 Get ready. Stomp like this. Stomp, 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 stomp. Now stomp faster. Stomp, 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 stomp. Stomp even faster. Stomp, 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 stomp. K'o yehˬ paˆ e la mehˍ, a yehˇ yehˇ heh k'o a. Stomp real slow. Stomp. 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 Shake like this. Shake, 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 shake. Now shake faster. Shake, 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 shake. Shake even faster. Shake, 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 shake. Shake real slow. Shake. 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 Peuˬ jaˇ mehˍ, k'awꞈ meuˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ heˆ a le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve dawˇ law kuiˬ aꞈ k'awꞈ k'ai a. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve dawˇ law kuiˬ shehˆ maˬ cawˬ ve teˇ pawˆ teˇ hpaw tehꞈ a laˇ. Maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ ce, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ te leh, G'uiˬsha hk'aw, G'uiˬsha ve kanˉ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ce, ngaˬ hui maˍ piˇ a ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ la leh, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ la leh G'uiˬsha yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ceh mehˍ le. Shu chaw hk'a le a shaꞈ teꞈ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law le. G'uiˬsha yaˇ hk'a shuˍ leuˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve peuˬ k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve dawˇ law kuiˬ shehˆ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ. Hk'e Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi a shu awˬ pon leh naˍ k'oˆ law k'o, liꞈ k'oˆ hk'aw kaꞈ awˬ ha keu a ve le. Oˉ peˍ hk'aw htaˇ kaꞈ taˍ leh, tuˍ hpfuh lo hk'a gaˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o from womb to tomb k'oˆ ve le. Womb k'oˆ ve aˬ, oˉ peˍ hk'aw k'oˆ ve, tomb k'oˆ ve aˬ, tuˍ hpfuh aꞈ k'oˆ ve le. Oˉ peˍ hk'aw te leh tuˍ hpfuh aꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui chi maˍ ve sheˆ ve kanˉ chi g'a te piˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ liꞈ ca hiˉ leh chi hk'e ceh maˇ k'awꞈ k'oˆ law le. From womb to tomb maˇ k'oˆ law, from womb to beyond k'awꞈ yehˇ-oˬ law teˇ pawˆ shehˆ hk'awꞈ hk'aw ceh pai ve naˉ. Beyond k'oˆ a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, suhˉ peuˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ oˇ jaˇ mehˍ le. K'awꞈ jaˇ jaˇ-oˬ law. Ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˍ hpfuh hk'aw hk'a gaˬ ceh maˇ leh-o law k'oˆ gaˇ ve, chi teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˍ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te piˇ-aw law. Hk'e k'o, a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, choˬ kaˬ lo meuˇ-a ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ teˇ oˇ htaˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ k'o, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ le k'oˆ k'o leh, oˇ nyi oˇ nyi yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma laˬ-oˬ law k'oˆ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ taˍ g'oˍ hkanˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ taˍ g'oˍ hkanˍ. Oˇ nyi yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma laˬ-oˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a ve k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o chi ve chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi yaˇ ehˉ kanˉ ceh maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma kanˉ te chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma kanˉ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ ve ECCD k'oˆ ve le. Oˇ ve aꞈ k'o yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma k'oˆ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve aꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma taˍ g'oˍ hkanˍ teˇ hpaˍ law k'o, yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ mehˍ le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ leh oˉ peˍ hk'aw htaˇ kaꞈ taˍ leh, tuˍ hpfu peuˬ-a leh beyond mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a maˍ piˇ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Choˬ hk'a gaˬ na nyi tuˬ cawˬ leh naˍ, ciˉ na nyi laˇ nyi kaˇ gaˇ. Nawˬ hui maˇ na laˇ k'o, ngaˬ awˉ hk'awꞈ awˉ baˆ henˇ-a ve maˇ hpfuhˇ la k'oˆ ve. Maˇ heˆ heuˆ-a ceˇ mehˍ saˍ laꞈ lonˉ. Saˍ maˍ lo, a shuˍ htaˇ k'o hk'e taw taw maˍ ve saˍ saˍ ma g'aꞈ maˇ cawˬ mawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, hk'e k'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve, yawˇ hk'e G'uiˬsha mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ ve, yawˇ mvuhˇ suhˉ hkiˬ yaꞈ la ve chi teˇ hpaˍ hiˉ-a leh, laꞈ kaꞈ g'a g'uˇ suhˉ miˬ guiˇ g'aˇ hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ chaw hkawˇ na puiˉ-a k'oˆ ve. Chi peuˬ awˬ leuˉ leh saˍ laꞈ ma saˍ saˍ ma k'awꞈ maˇ jaˇ leh teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ g'aw k'o, a poˍ ehˉ hk'a k'o a sheh nawˬ k'oˆ ve, teˇ hk'a tiˉ k'ai chehˇ leh, oˇ hk'e leh haiˬ jaˇ leh naˍ k'oˆ ve chi hk'e peuˬ daꞈ le. Hk'e na gaˇ ve daˇ. Hk'aˬ hk'e g'a hk'awꞈ tuˬ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ law teˇ cawˬ ve yoˬ naˉ le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui teˇ-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o coˇ caˇ leh maˍ chehˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ chi ve aꞈ cuˇ leh kaꞈ maˍ ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ a sheh htaˇ k'oˆ k'ai hk'a le, yawˇ awˬ hk'aˇ ve naˉ, yawˇ ve awˬ hk'aˇ aꞈ cuˇ leh maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ na g'a lawꞈ lawꞈ maˇ maˍ piˇ g'a ve pa taw hk'e k'ai ve tehꞈ na g'a ve yoˬ. Na g'a lawꞈ lawꞈ g'a k'oˆ maˍ ve chi hkui ngaˬ hui ngaˬ ve yehˬ k'a le, mvuhˇ hpeuꞈ k'o teˇ haˉ le le bon lawˬ ve cawˬ ve, bon lawˬ ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw leh k'a maˍ liꞈ kaꞈ k'a leh bon lawˬ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'a te bon lawˬ ve naˉ. Bon oˇ bon lawˬ ve Liꞈ hpu g'aw peuˬ-a ceh kaꞈ g'a k'awꞈ law sheˍ awˬ lawn k'o, yaˇ teˇ hpaˍ chi oˇ htaˇ ngaˬ hui htaˇ maˇ shuˍ k'oˆ ma chi teˇ co-e yaˇ teˇ g'uiˬ chi le, ngaˬ hui co-e maˇ shuˍ law k'oˆ ve, na puiˉ jaˇ leuˉ leh kaꞈ na puiˉ jaˇ, ma hk'awˇ yaw leh kaꞈ na puiˉ jaˇ, kaˇ laˇ hk'awˇ yaw leh kaꞈ na puiˉ jaˇ. Yawˇ hui na laˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ g'a hk'awꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. K'o k'o, Liꞈ hpu taw teˇ maˍ-eˬ ceh kaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ na laˇ ve oˇ ve aꞈ ngaˬ hui g'a hk'awꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o chi hkui maˍ ve sheˆ ve kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui na laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ hk'awꞈ g'a law k'o, yawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve shawˍ ve yoˬ. Maˇ na laˇ k'o maˇ na g'a ve shawˍ ve law kaˇ laˇ hpu chi le. Oˇ hk'e te shawˍ cawˇ hehˉ ngaˬ hui kaꞈ. Yaˇ teˇ le, teˇ naˍ riˍ hpaˇ-oˬ mehˍ le, maˇ na laˇ k'o lehˬ maˇ na g'a ve shawˍ tuˬ yoˬ ngaˬ. Ngaˬ chi ma ma maˍ ve le. Teˇ hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Yawˇ hui na g'a lawꞈ lawꞈ chi hk'a dehꞈ g'a sheˇ maˍ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o yawˇ hui maˇ na g'a laˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ e law k'o ma, teˇ shiˉ ve teˇ naˍ riˍ k'ai leh ca mui baˬ e ve hk'e ceh k'ai ve k'oˆ ma le. Oˇ ve aꞈ pa taw awˬ g'aˇ maˇ g'a ve chi ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ lonˉ, na nyi hkawˇ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ sheˍ leh na, na hpehꞈ-aw mehˍ. OK, na hpehꞈ-aw mehˍ. OK, na mehˍ. Saˍ laꞈ cawˬ paˇ teˇ hkui na ve. Shaꞈ ma ngaˬ teˇ maˬ na gaˇ ve naˉ, shaꞈ ma teˇ hkui taˇ siˍ a liˇ a caˉ daꞈ ve, Sunday school awˬ ngaˬ hui maˍ ve, saˍ laꞈ paˍ shaꞈ ma maˇ chaweh shaꞈ ma k'oˆ ve mawˬ ve naˉ le, Sunday school ngaˬ hui maˍ ve hk'a leh, maˇ hpehꞈ k'o yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ hk'e k'ai ve k'o, Sunday school hk'a leh maˍ leh ciˉ cawˬ maˍ piˇ leh hk'a leh te piˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ k'o, oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ ပြဿနာ hpehꞈ jaˇ ve hk'aw k'o shaꞈ ma. Oˇ ve shaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo te cawˇ le, ngaˬ hui Sunday school ciˉ cawˬ kaꞈ hk'a leh awˬ hk'aˇ gu piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Sunday school shaꞈ ma teˇ g'aˇ hk'a leh maˍ piˇ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ kaꞈ, aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve pa taw hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ ve k'o hk'aw hk'e le k'oˆ gaˇ ve naˉ shaꞈ. Awˬ hk'e mehˍ bon g'a ngaˬ hui teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ shaˍ laˇ. Teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ cawˬ leh naˍ, 24 naˍ riˍ, teˇ shiˉ ve law k'o, haˉ shawˍ a nyi saˍ laꞈ ma laˇ le oˬ, nawˬ aꞈ ngaˬ teˇ pawˆ shawˍ tcuh laˇ oˬ ve, 186 leh naˍ, 87 leh naˍ, saˍ ma htaˇ shaˍ, phone pfuhˇ a ve laˇ. Eˬ, phone yehˇ oˇ kehˬ oˇ ve teˇ kaˉ naˉ cawˬ ve mehˍ le phone k'o. Tawˇ pa 168 naˍ riˍ cawˬ ve, Sunday school, church school ca henˇ ve teˇ shiˉ ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ le? 1 naˍ riˍ ehˍ, dawˇ nyi a nyi ehˍ le, a hpeꞈ a sheˉ neˍ ve. 167 naˍ riˍ chi awˬ pa awˬ e geh ceh chehˇ a ve mehˍ. Teˇ shiˉ ve 1 naˍ riˍ ehˍ ceh ve church school maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi g'a maˍ chehˇ ve. Awˬ pa awˬ e te ve kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te laˇ k'o, saˍ laꞈ k'oˆ ve hk'a le hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi a sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'a le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ chi, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o interconnection k'oˆ ve, teˇ maˬ leh teˇ maˬ chi caˉ nawꞈ daꞈ oˬ ve k'oˆ ve. Yehˬ k'a hk'a dehꞈ maˇ maˍ k'o, yaˇ g'aꞈ hk'e k'ai ve, yaˇ nehˬ hk'a dehꞈ maˇ maˍ g'a k'o, chaw mawˇ g'aꞈ hk'e k'ai ve, hk'a peu-eˬ chi teˇ maˬ leh teˇ maˬ chi caˉ nawꞈ daꞈ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ chehˇ ve church school chi ve awˬ le, teˇ shiˉ ve 1 naˍ riˍ awˬ pon ceh ngaˬ hui awˬ coˇ caˇ leh g'a maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, maˇ oˬ ve awˬ pa awˬ e geh ceh chehˇ a ve. Awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a sheh htaˇ k'oˆ hk'a le, awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ maˇ keu a laˇ k'o, yaˇ oˇ teˇ g'aˇ lehˬ maˇ hpehꞈ la oˬ ve yoˬ. Le oˇ ve pa taw, teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ nawꞈ daꞈ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'a peu-eˬ kaꞈ kanˉ g'a te ve teˇ maˬ tiˉ te maˇ g'a. Oˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ leh yaˇ ehˉ kanˉ ceh te chehˇ law k'o, awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, yaˇ nehˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, maˇ sha mehˍ le. Meˇ hkoˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ Hello, hello. Ngaˬ kaꞈ teˇ maˬ na gaˇ ve naˉ le, shaˍ ma a sheh k'oˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o g'oˇ peꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ g'a maˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, le, g'oˇ peꞈ hk'aw chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ nu chaw teˇ hpaˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma k'ai leh ca maˍ maˇ g'a naˉ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o hk'e leh, liꞈ maˇ shiˍ ve awˬ pa awˬ e cawehˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ, a hk'aˬ te maˍ biˇ tuˬ le k'oˆ ve, shaˍ ma awˬ chi teˇ maˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ shaˍ laꞈ-oˬ. Awˬ pa awˬ e aꞈ g'a maˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e aꞈ g'a maˍ ve chi ve awˬ a sheh htaˇ k'oˆ hk'a le, awˬ pa awˬ e geh ceh chehˇ ve maˇ ve pa taw, awˬ pa leh awˬ e nyiˇ g'aˇ-oˬ mehˍ, nawˬ yaˇ taˍ hu la-oˬ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma tawˇ pa haˉ naˉ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ k'ai leh, yaˇ hu la-oˬ ve awˬ pa awˬ e geh k'ai leh, awˬ pa awˬ e te ve kanˉ g'a ca k'oˆ maˍ piˇ ve, yaˇ aꞈ g'uiˬ law sha law shiˍ la tuˬ, teˇ haˉ le le oˉ peꞈ aꞈ shoˆ aꞈ leh, saˍ laꞈ-oˬ, hk'a daꞈ mehˍ. Teˇ haˉ le le oˉ peꞈ shoˆ aꞈ leh bon lawˬ piˇ. Liꞈ hkawˇ yehˇ bon Laˇ huˍ hkawˇ mehˍ le, shu hkawˇ taˇ hpaw maˍ piˇ. Laˇ huˍ hkawˇ liꞈ hkawˇ yehˇ chi suhˉ nehˇ ve kaꞈ hpaw maˍ piˇ. Tawˇ yaw piˇ k'oˆ leh g'a k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi awˬ pa awˬ e aꞈ g'a ca maˍ e ve bon uiˍ a mehˍ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ lehˬ, saˍ laꞈ ma nawˬ te-o laˇ k'o, ngaˬ te tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ te tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ kaꞈ te tcuh tehˬ ve yoˬ. Oˉ peꞈ shoˆ aꞈ leh tawˇ yaw tcuh ve, bon lawˬ tcuh ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ tcuh ve, shu hkawˇ taˇ hpaw maˍ k'oˆ ve aˬ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ hkawˇ aꞈ chi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve aꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ ve maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon g'a te piˇ ve. Hk'e k'o, nawˬ liꞈ hkawˇ hpaw teh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ peˍ awˉ lawˉ sho a nyi, oˉ k'oˍ shiˍ chi hk'aˬ paˇ awˬ cawˬ a leh naˍ le. Oˉ k'oˍ shiˍ cawˬ kuiˬ paˇ awˬ liꞈ hkawˇ hk'a yehˇ g'a hpaw teh piˇ. Duiˉ awˬ naˉ deuˬ maˇ g'a hpaw teh k'oˆ gaˇ ve naˉ leh g'aˇ hteꞈ, g'aˇ hteꞈ hpaw teh leh daꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ chi hk'a yehˇ hpaw teh piˇ kaꞈ kaˇ awˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, yaˇ teˇ g'aˇ chi oˉ peˍ hk'aw suhˍ haˍ pa hk'e gaˬ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ g'a-oˬ ve ceˇ yaˇ chi. Oˇ, tawˇ yaw piˇ, tawˇ yaw ve awˬ pa awˬ e k'o tawˇ g'a k'oˆ ve mehˍ le. Maˇ tawˇ maˇ yaw piˇ k'o teˇ oˇ maˇ tawˇ g'a naˉ. Tawˇ yaw piˇ ve awˬ pa awˬ e tawˇ yaw ve hkawˇ kaꞈ oˉ peˍ hk'aw htaˇ kaꞈ taˍ leh, hk'a dehꞈ fuiˍ g'a-oˬ ceˇ. Oˇ chi teˇ oˇ ngaˬ pa hkawˇ, oˇ chi ngaˬ e, chi ve ngaˬ viˉ paˍ e k'oˆ leh hk'a dehꞈ oˇ ve naˉ, awˬ hkawˇ pehˬ g'a-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Bon g'a mehˍ. Cawˬ sheˍ leh naˍ, shehˇ htaˇ k'o na gaˇ jaˇ ve nyiˇ shehˆ g'aˇ tuˬ a kaꞈ paˆ. OK mehˍ, saˍ laꞈ ma. Hk'e te leh mvuhˇ hk'awꞈ nawˇ ve saˍ laꞈ ma g'uˇ suhˍ ve teˇ g'aˇ peuˬ k'o, hk'awꞈ nawˇ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ ma maˍ laˇ ve hk'e le naˉ neˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi peˍ pa yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma. Awˬ lawn k'o le chi beuꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon maˇ lawˬ puiˉ lawˬ ma. Bon maˇ lawˬ puiˉ leh yaˇ ehˉ maˇ oˬ ve Sunday school henˇ ve yaꞈ hk'aˇ bon maˇ lawˬ puiˉ. Awˬ caˇ kaꞈ kuˬ dawˬ chaˆ piˇ ceh tiˉ lawˬ mawꞈ le hk'awꞈ kaꞈ teˇ venˇ gaˬ kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui tawˇ paˉ te k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ Sunday school henˇ aˉ ve liꞈ hkawˇ chi chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ leuˇ ma. Hk'e k'o chi beuꞈ ve yaˇ ehˉ chi maˇ oˬ ve nyi a k'o loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le, bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh, liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'aˇ taˍ leh naˉ ne. Hk'e te leh, saˍ laꞈ ma k'oˆ ve chi peˍ pa yaˇ gaˬ k'oˆ chi teˇ maˬ cawˇ jaˇ lawˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ bon jaˇ. Bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma. Bon lawˬ puiˉ tuˬ maˍ ve chi church school maˍ ve saˍ laꞈ ma maˇ heˆ mehˍ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve. A ma pa taw hk'e k'oˆ le, saˍ laꞈ ma mui hpehꞈ-oˬ mehˍ, awˬ bon g'a. A ma pa taw hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e awˬ a sheh htaˇ k'oˆ hk'a le, awˬ yanˇ chi maw maw chi awˬ pa awˬ e geh ceh chehˇ laˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve teˇ naˍ riˍ ceh k'ai leh g'a maˍ ve chi ve chi maˇ hpehꞈ cawˇ. Yaˇ bon lawˬ puiˉ tuˬ maˍ ve chi awˬ pa awˬ e g'a maˍ ve yoˬ. Aˉ hk'awꞈ hk'aˬ kaꞈ taˍ ve le k'o, ညဦးအချိန်ရှိပြီ မိုးလဲချုပ်ပြီ oˇ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ haˉ bon lawˬ ve htaꞈ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi hkui ngaˬ yaˇ paˍ shehˆ hk'awꞈ maˇ biˇ sheˍ bon lawˬ chehˇ-oˬ. Teˇ haˉ le le bon lawˬ k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ taˍ kaꞈ teˇ haˉ g'a piˇ-a ve. Teˇ g'aˇ tawˍ ngaˬ e lawˬ peuˬ k'o, ngaˬ lawˬ peuˬ k'o, ngaˬ yaˇ paˍ uiˍ awˬ kaˬ lehˉ teˇ g'aˇ peuˬ k'o, awˬ leuˬ yaˇ miˇ peuˬ k'o, yaˇ paˍ leh shehˆ hk'awꞈ ve bon lawˬ chehˇ-oˬ mehˍ. Aˉ hk'awꞈ g'a maˍ ve, awˬ pa awˬ e g'a maˍ ve hpehꞈ ve yoˬ chi ve a. Hk'e te teˇ g'aˇ aˬ ma k'oˆ laˇ le k'o, ngaˬ g'uiˬ kaꞈ, g'uiˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'uiˬ haˆ le. Yawˇ chi aˬ ma k'oˆ laˇ le k'o, teˇ naˉ teˇ maˬ ca maˍ-e leh hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o, awˬ ti kaꞈ maˇ k'oˆ-oˬ le. Yawˇ ngaˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ oˇ teˇ g'aˇ chi tu la leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve, a loˇ saˍ laꞈ ma oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ chi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn ca maˍ-e ve yoˬ. Mawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn maˍ-e leh, a loˇ saˍ laꞈ ma nawˬ maˍ laˇ ve cawˇ jaˇ, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ ma le, awˬ hoˉ a k'oˆ piˇ-a leh, a pfuhˇ a k'oˆ piˇ-a leh, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ-a ve ceˇ, hpoˇ la maˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, hpoˇ la maˇ la tuˬ pon yawˇ coˇ caˇ ve. Hk'e te leh yaˇ k'aꞈ maˇ jaˇ yoˬ, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ hk'a nyi g'a naˍ maˇ nawˬ le. Hk'e te leh hpoˇ la maˇ la tuˬ awˬ pon chi yawˇ kaˇ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ yaˇ oˇ teˇ g'uiˬ g'uiˬ law sha law shiˍ la tuˬ chi saˍ laꞈ ma kanˉ mehˍ k'oˆ laˇ ve. Oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ laˇ jaw k'o maˬ. Hpehꞈ g'a hehˉ laˇ maˍ g'a tiˉ yoˬ naˉ, ngaˬ hui church school maˍ ve kaꞈ coˇ caˇ leh maˍ k'o tiˉ maˍ g'a, yaˇ teˇ g'uiˬ peˍ pa la tuˬ awˬ pon te g'a jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chehˇ ve chi awˬ pa awˬ e geh chehˇ ve mehˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi. Yaˇ shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ pon, bon lawˬ puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha bon hk'aw ha lehˬ la puiˉ tuˬ ngaˬ G'uiˬsha te hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve chi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ bon lawˬ ve leh caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve chi. Maˍ le k'o k'o, ngaˬ hui chi awˬ e awˬ ta ngaˬ e le, ngaˬ e Ruˇ htaˇ sheh cawˬ a sheˍ ve pa paˆ ngaˬ geh chehˇ chehˇ ve, yawˇ bon lawˬ taˍ gaˬ laˇ k'o, yaˇ teˇ g'uiˬ cehˇ maˇ dawˇ cawˇ, mui hk'awˇ hk'a dehꞈ yuˬ teh ve zuhꞈ tuˬ. Aˬ ma te le k'o k'o, aˬ ma te le k'o k'o le, ngaˬ e bon lawˬ a laˇ k'o, chaw mawˇ awˬ bon lawˬ gaˇ jaˇ ve na g'a ve yoˬ le. A lo teˇ hkui meuˇ hpyaꞈ k'ai, mvuhˇ ciˇ toꞈ k'ai, taˍ cheꞈ leˉ awˬ k'ai le, Htaiˇ paˉ awˬ k'ai, Yaˍ goˍ awˬ k'awꞈ k'ai a le. Hk'e k'o, Singapore awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ cawˬ k'o, a lo mvuhˇmiˬ caw chehˇ ve bon lawˬ ve, bon lawˬ peuˬ a leh ngaˬ yaˇ nyi a nyi hk'a peu-eˬ zuhꞈ poˬ. Oˇ ve pa taw ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ haˉ yaˇ leh bon lawˬ a yoˬ te k'o le, 5 minute awˬ leuˉ taˇ lawˬ, maˇ lawˬ cawˇ law. Ngaˬ hui oˇ hk'a te, ngaˬ bon lawˬ htaˇ k'o lehˬ 5 minute awˬ leuˉ maˇ lawˬ. Hk'a te ngaˬ e a ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Meꞈ e-oˬ, nawˬ chi suh suh lawˬ gaˇ law k'o, nawˬ hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ htaˇ hk'aˬ suhˉ lawˬ gaˇ kaꞈ law. Yaꞈ piˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ chehˇ ve yaˇ g'uˇ suhˍ lawˬ htaˇ k'o 5 minute awˬ leuˉ taˇ lawˬ k'oˆ piˇ leh, hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ g'a oˇ hk'e k'awꞈ k'ai law. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ chi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ a yoˬ. Bon lawˬ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ a laˇ k'o, yaˇ teˇ chi hk'a peu-eˬ hpoˆ tawˆ la leh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve maˇ bawˬ-oˬ law. Bon lawˬ gaˇ jaˇ-oˬ law. Awˬ lawn k'o bon lawˬ ve maˇ zuhꞈ-oˬ leh. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ haˉ bon lawˬ law k'o kaꞈ tcuh suhˉ nehˉ te lawˬ k'o, chi ve htiˇ yaˇ jaˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ teˇ kaꞈ bon lawˬ puiˉ la ve, nawˬ taˍ ngaˬ taˍ k'oˆ leh te gaˇ puiˉ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ Yaꞈ sheˍ htaˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ le, yaꞈ yaˇ ehˉ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ g'oˇ piˍ hk'aw taˍ leh kaꞈ g'a maˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw hk'a gaˬ leh mvuhˇ naw hk'aw hk'a gaˬ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi htaˇ ve awˬ co-e htaˇ cawˬ kaꞈ g'oˇ piˍ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ jaw a le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ bon lawˬ leh ngaˬ hui hk'a ngaˬ bon lawˬ ve hk'oˆ peuˬ k'o, ngaˬ yaˇ hui aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ aꞈ maˍ piˇ leh chi hk'e te leh tawˇ yaw ve kaꞈ maˇ te jaw naˉ neˬ le. Maˇ te aˉ jaw. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la leh yaˇ chi ve paw la leh hk'e ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw g'a chehˇ ve leh, liꞈ maˇ g'a henˇ sheˍ htaˇ chi beuꞈ hk'e k'o mvuhˇ coˬ chi shehˆ hk'awꞈ gaˬ k'o g'a chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'e k'o kanˉ g'a te paˍ oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw caˆ maˇ g'a chehˇ. Ngaˬ hui maˍ piˇ g'a ve, uˉ peꞈ ma te k'o a shaˍ hk'aw laˇ, cawˇ yehˬ teˇ maˬ hk'aw laˇ, oˇ hk'e g'a te teh ve awˬ hk'aw lo yaˇ chi g'a uiˍ la ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e pa taw yaˇ ehˉ chi ve awˬ pa awˬ e, awˬ pa awˬ e leh awˬ paˇ chehˇ a ve teˇ hpaˍ kehˉ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'aˇ g'aˇ-oˬ ve chi ve awˬ hk'e yawˇ na gaˇ ve naˉ neˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ ve chi hk'e le teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ maˬ chi ve teˇ maˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw k'o yaꞈ nyi yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi ve yawˇ a ciˉ leh kaꞈ ve daꞈ sheh chi ka yeˬ a laˇ-oˬ k'oˆ law k'o kaꞈ yaˇ ehˉ chi ve phone htaꞈ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo phone maˇ hpaw piˇ a kaꞈ maˇ hpehꞈ, phone aꞈ ceh tiˉ awˬ te leh hk'e te chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve naˉ neˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh g'a peꞈ pa tuˬ ve na gaˇ le shaˍ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yaˇ hkawˇ ceh na ve, awˬ chawˇ hkawˇ na ve naˉ, 13 hk'awꞈ te leh, 13 hk'awꞈ te leh 18 hk'awꞈ awˬ kaˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve သဘောသဘာဝ chi oˇ hk'e yoˬ. Awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na ga naˉ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hkawˇ ceh na ve hpehꞈ ve. Hk'e te leh ngaˬ teˇ maˬ na nyi laˇ gaˇ. Nawˬ yaˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ aˉ hk'awꞈ guiˇ la tuˬ a hkaw-anˬ piˇ-aw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui, aˉ hk'awꞈ guiˇ la tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ lehˉ pawˆ lehˉ pawˆ te laˇ tuˬ k'o leh, yuˬ te ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ a laˇ k'o, yaˇ kaꞈ deˇ jaw ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ k'o maˍ piˇ jaw ve naˉ le. Chi hk'e ve te laˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ caˆ taˇ meuˬ k'oˆ leh kaꞈ chi hk'e kaꞈ maˍ piˇ jaw ve yoˬ. Ngaˬ liꞈ teˇ k'oˆ g'a g'aw jaw ve awˬ lawn cawˬ ve, saˍ laꞈ ma lonˉ yawˇ chi aꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, maˇ oˬ ve ngaˬ hui chi awˬ pa awˬ e hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ teˇ g'uiˬ caˇ tuˬ maˇ heˆ ve caˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le tawˇ yaw haˍ ve laiˉ ceuˬ chi ve chi ngaˬ hui chi yaˇ aꞈ tiˉ maˍ law ceˇ. Tawˇ pa haˉ k'o, awˬ chawˇ taˇ te mehˍ, taˇ k'ai mehˍ, taˇ caˇ mehˍ, aˉ hk'awꞈ kaꞈ taˇ shiˍ laˇ. Oˇ hk'e le teˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ ma lonˉ oˇ ve k'oˆ a ve chi hk'e maˇ heˆ law k'oˆ ma, aˉ hk'awꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˍ piˇ, teˇ nyi le guiˇ la k'o kaꞈ guiˇ la piˇ le. A shu yawˇ yaˇ maˍ gaˇ k'o, oˇ yawˇ awˬ chawˇ aꞈ g'a k'oˆ ve ceˇ. Awˬ chawˇ teˇ caˉ te leh g'a maˍ piˇ ve k'oˆ leh bvuhꞈ a mawˬ le. Oˇ ve pa taw ngaˬ hui hpiˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ k'o, taˇ laˬ tcuh le, taˇ shiˍ laˇ le, hk'e le k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te teˇ pawˆ ngaˬ yaˇ g'aꞈ hk'e k'ai law. Aˬ ma yawˇ chi cawˇ yehˬ k'ai k'o, maˇ heˆ heˆ ve tawˇ tiˉ yaw e laˇ ve k'o, ka la hk'aw le, ka la hk'aw yaw yaw leh k'awꞈ la k'o, oˇ hk'e te leh, chi teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ-oˬ dawˇ leh, nawˬ chi a shu maˍ laˇ ve, ngaˬ yaˇ chi maˇ heꞈ puiˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ heꞈ ve maˇ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ ve yawˇ hui shiˍ leh maˇ heꞈ puiˉ. Hk'e te leh, a shu k'oˆ maˍ laˇ ve le k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ hteˇ ehˍ hto laˇ ve yoˬ. Hteˇ ehˍ hto laˇ leh, yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ mawˬ ve, awˬ chawˇ ehˉ oˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ heˆ yaw ve pa vehˉ awˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ mawˬ leh, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ aˉ hk'aw maˇ geuˆ la ve maw jaˇ-oˬ vaˬ, haˉ k'awꞈ geuˆ la sheˍ yaˇ k'oˆ leh hk'e te kuˬ piˇ k'o, haˉ geuˆ la mehˍ k'oˆ piˇ k'o, ca geuˆ la ve. Ca geuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh maˍ ve yawˇ aꞈ. Teˇ pawˆ k'o hk'e maˇ k'oˆ mehˍ, yaˇ paˍ-oˬ, maˇ cawˇ mehˍ, maˇ k'oˆ cawˇ ve mehˍ k'oˆ piˇ leh, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh maˇ k'awꞈ k'oˆ-oˬ law. Lehˬ chi ngaˬ te leh mawˬ ve awˬ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ aꞈ maˍ gaˇ law k'o, yaˇ aꞈ tiˉ taˇ maˍ law, yawˇ ve awˬ chawˇ aꞈ te caˉ te leh g'a maˍ piˇ ve law. Awˬ lawn k'o yawˇ ve သဘာဝ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve teenagers ve သဘာဝ yoˬ. Yawˇ hui chi awˬ pa awˬ e hkawˇ kehˉ awˬ chawˇ ve hkawˇ na gaˇ ve, yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le yoˬ. Nawˬ ca k'oˆ leh maˇ g'a, ca tawˍ leh maˇ g'a. Yawˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ ponˬ a laˇ k'o, teˇ yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ k'awꞈ pa la puiˉ a. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ phone leh caˉ daꞈ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˍ piˇ le. စည်းကမ်း aˉ hk'aw စည်းကမ်း teh gaˇ law k'o kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ စည်းကမ်း teh leh maˍ gaˇ law k'o hk'aˬ hk'e te le. Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e taˇ te mehˍ, oˇ hk'e taˇ te mehˍ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e စည်းကမ်း teh ve maˇ laˇ. Yoˬ vaˬ le. Yoˬ le. Hk'e k'o, yaˇ leh jehˬ daꞈ jaw la. စည်းကမ်း teh ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ jehˬ daꞈ jaw la. Tawˇ pa phone nyi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh jehˬ daꞈ jaw la. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ phone nyi ve maˇ jaˇ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai k'o daꞈ leh na. Chi maw maw ngaˬ maˇ maˍ tcuh gaˇ k'oˆ ma, maˇ nyi tcuh gaˇ. Hk'aˬ hk'e te k'o daꞈ le. Teˇ shiˉ ve teˇ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi naˍ riˍ nyi k'o daꞈ le. Teˇ shiˉ ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ nyi k'o daꞈ le k'oˆ leh jehˬ daꞈ leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ce daꞈ chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi beuꞈ awˬ co e chi ve awˬ lawˉ te lawˬ naˇ nyi law teˇ law aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le k'o, ngaˬ hui phone hk'awꞈ le. Ngaˬ teˇ naˉ maˍ e ve teˇ kaˬ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ phone, ngaˬ hui ve Android phone hk'awꞈ le, parental control k'oˆ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui yaˇ nyi chehˇ ve phone oˇ teˇ shiˍ aꞈ le, ngaˬ hui ve phone hk'awꞈ te leh chaꞈ nyi ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Chaw yaˇ nyi nyi leh awˬ yanˇ biˇ a laˇ k'o, chaw nyiˇ hoˆ piˇ k'o, yawˇ phone kaꞈ teꞈ chiˉ nyi maˇ g'a-o ve teˇ caꞈ parental control k'oˆ ve paˇ ve. Hk'e k'o chi beuꞈ awˬ co e awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ law. Awˬ laˆ te maˇ g'a tuˬ naˉ leh cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ a. Yaˇ aꞈ kehˉ shiˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ te puiˉ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Chaw hoˆ baˬ k'o yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a-o ve awˬ phone le, nyi kaꞈ maˇ g'a-o ve a. Yawˇ aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ nyi chehˇ ve aꞈ taˍ leh ngaˬ phone hk'awꞈ nyi a nyi k'o shiˍ ve. YouTube yawˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ nyi ve le, aˬ ma liꞈ hkawˇ nyi ve le, aˬ ma game liꞈ guiˇ ve le, hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ gaˬ-oˬ le, hk'a peu-eˬ nyi g'a ve phone hk'awꞈ. Chi ve tiˉ-oˬ, saˍ laꞈ maˍ laˍ hkiˆ maˍ laˇ na maˇ shiˍ le. Yawˇ ve phone, saˍ laꞈ teˇ htuˇ uˇ kaꞈ maˍ laˇ na, maˍ laˇ g'a na maˇ shiˍ le. Chi hk'e le ve awˬ lawn taˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ kehˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ. Shaˍ ma oˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve, taˍ paw la htaˇ taˍ leh suh e htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ g'a k'awꞈ maˍ sheˍ k'oˆ ve, oˇ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ ve saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ gaˇ ve aˬ, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ maˍ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ maˍ leh, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ aꞈ maˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yawˇ htaꞈ maˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve co ha chi လုံခြုံစိတ်ချ ve le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ. Suh e tiˉ maˍ maˇ g'a-oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh peuˬ a laˇ k'o, yawˇ ve co ha ngaˬ hui chi စိတ်ချ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a maˍ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ, bon uiˍ jaˇ. Caˉ daꞈ ve. Hk'a dehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ awˬ hk'e dawˇ mawˬ maˇ shaˍ laˇ. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ e awˬ pa maˍ tcuh tiˉ k'o lehˬ, mvuhˇ kawꞈ miˬ yaꞈ kaꞈ maˍ maˇ g'a taˍ. Awˬ lawn k'o, a sho-eˬ ve awˬ pa awˬ e leh chi beuꞈ ve awˬ pa awˬ e k'oˆ ve peu daꞈ jaˇ. Chi nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawehˇ kaꞈ bon yehˬ maˇ k'ai ve awˬ pa peh jaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ bon maˍ hk'aˆ teh ve maˇ vuiˬ peuˬ taˍ oˇ nyi. Laˇ vaꞈ hpawˇ choˆ 503 hk'aˆ cawˬ ve, oˇ ve kaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hk'aw bon maˍ chehˇ ve chi jaˇ law k'o ve le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve a g'aꞈ k'awꞈ ca nyi nyi leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve kaꞈ, chaw teˇ ha g'a ca cawˬ kaꞈ, 20 30 k'awꞈ chehˇ a law k'o, pa taw aˉ hk'aw k'oꞈ e k'o yaˇ maˬ to maˇ cawˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ law k'o ma. Ca pa taw yaꞈ nyi awˬ pa e teˇ hpaˍ maˍ piˇ maˍ tcuh piˇ dawˇ k'o lehˬ, nawˬ hui saꞈ saꞈ ma maˇ maˍ teˇ k'o lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh kaꞈ maˇ g'a ve leh, yaˇ maˬ to maˇ cawˬ ve hehˉ vaˬ le. Bon g'a k'oˆ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ le, nehˬ awˬ hk'aw cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hoˉ awˬ na leh, ceˇ caˬ hk'aw cawˬ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e awˬ meuˇ meuˇ teˇ shiˉ leh leh g'a maˍ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh keu a ve teˇ maˬ cawˬ ve chi a ma le k'o, chi ngaˬ hui te tawˆ a ve liꞈ k'oˆ le, KG lesson plan liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, Sunday school henˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ shiˉ henˇ peuˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oꞈ e leh aˉ hk'aw awˬ pa awˬ e leh ca te tcuh ve teˇ maˬ keu a ve. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e teˇ g'uiˬ saˍ laꞈ lonˉ k'o hk'e le oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ mawˬ a ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ, chi KG yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ church school henˇ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oꞈ e leh, nawˬ pa nawˬ e leh k'oꞈ e leh chi ca te mehˍ oˇ ca te mehˍ k'oˆ leh, teˇ maˬ keu a laˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve teˇ maˬ dawˇ law jaˇ ve pa taw, a sheh htaˇ saˍ laꞈ lonˉ k'o hk'e le k'oˆ maˍ miˬ maˇ shiˍ ve le, hk'aˬ hk'e g'a maˍ tuˬ maˇ shiˍ ve hpehꞈ chehˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ a kaꞈ maˍ ve hk'e le le awˬ pa a kaꞈ maˍ tuˬ, awˬ pa awˬ e hui a kaꞈ maˍ tuˬ, awˬ hk'aˇ yehˉ teˇ maˬ keu a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh htaˇ saˍ laꞈ lonˉ k'o hk'e le teˇ maˬ teˇ maˬ ci caˉ nawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi kuiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, yaˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le church school tiˉ k'ai chehˇ aw. Aˬ ma hiˉ oˬ le k'oˆ leh na nyi jaw ve teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ laꞈ sheh chiˇ a nyi. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˬ, chi teˇ shiˉ nawˬ church school ca hiˇ ve k'awꞈ la ve aˬ htoꞈ ma g'a hiˇ aˉ oˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a te aˉ oˬ le, na nyi jaw ve. Seˆ a vuiˬ shaˉ ve aw le, yaꞈ piˇ. Hk'e g'a k'oˆ tuˬ laˇ. Awˬ tehˬ k'o chi g'a na piˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ leh g'a na ve le. Aˬ ma hiˇ aˉ oˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ le, chi yaꞈ nyi church school ca hiˇ ve saˍ laꞈ ma aˬ ma hiˇ aˉ oˬ ve le, aˬ htoꞈ ma te maˍ laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ ve le k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ g'a na ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ leh nawˬ yaˇ ve aˬ cheˬ neˬ hk'aˬ hk'e k'a uiˍ ve le, nawˬ hui shiˍ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Peuˬ leh yaˇ k'oˆ maˍ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a e ve naˉ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ keu law le, maˇ oˬ ve. Chi tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ, nehˬ suhˍ nehˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ keu law, yaˇ teˇ hpaˍ co ha uiˍ la tuˬ awˬ pon. A sheh htaˇ k'o hk'aˬ le, saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ kanˉ mehˍ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ le. Saˍ laꞈ ma tiˉ ca peu maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, church school k'oˆ ve chi teˇ shiˉ ve teˇ naˍ riˍ ngaˬ hui g'a maˍ ve htaꞈ pa taw, hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˍ piˇ maˇ g'a le. Chi ve pa taw awˬ pa awˬ e awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ loꞈ e leh maˍ piˇ tuˬ te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te caˇ g'a k'awꞈ maˍ piˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ a. Cawˬ sheˍ leh naˍ, gu a ve kaꞈ maˇ jaˇ leh maˇ peuˬ la ve kaꞈ hkiˉ ve le, k'awꞈ k'ai le. A sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve awˬ lawn cawˬ ve, aˬ ma pa taw church school chi CE, Christian Education ceh yehˇ ve le k'o, chi ve aꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ lo hk'a dehꞈ g'a henˇ ve awˬ lawn lonˉ ngaˇ law chi ve chi, henˇ awˬ g'a henˇ awˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na g'a te ve chi maˇ cawˬ k'oˆ ma, i jaˇ k'oˆ ma, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ international school teˇ hpaˍ, bon yaˇ cawˇ yehˬ law k'o tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Le haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˍ ve cawˬ leh naˍ, cawˬ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn liꞈ henˇ cawˇ yehˬ, KG aꞈ taˍ leh teˇ taˇ nyiˇ taˇ shehˆ taˇ chi hk'e k'o 12 taˇ hk'a gaˬ cawˬ ve naˉ, peuˬ k'o တက္ကသိုလ် kaꞈ cawˬ ve naˉ, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˍ ve cawˬ leh naˍ, gawˬ lehˬ cawˬ ve peace awˬ lawn maˍ ve, ငြိမ်းချမ်းရေး, hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn, peuˬ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve non-violence k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ g'a dawˆ daꞈ ve laiˉ ceuˬ naˉ. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ lo maˍ awˬ maˍ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na practice te tawˆ g'a ve awˬ ceuˬ, te tcuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ kaˬ lo oˉ k'oˍ k'awꞈ gaˬ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui church school a ceh oˉ k'oˍ k'awꞈ gaˬ la ve, ngaˬ hui church school hk'aw k'awꞈ caˉ leh g'a te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi bon liˇ shiˉ liˇ, oˇ htaˇ k'o bon liˇ shiˉ liˇ tiˉ maˍ ve naˉ, bon yaˇ awˬ lawn, Hkriꞈ yaˇ awˬ lawn le, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui oˇ hk'e ceh g'a henˇ jaw haˉ ve yoˬ ngaˬ hui kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi peˬ pa la ve htaꞈ pa taw le, bon yaˇ shiˉ yaˇ, Liꞈ hpu aꞈ cuˇ leh maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keu leh maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ la ve htaꞈ pa taw, Christian Education, CE tehꞈ taˍ leh kuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo hk'a gaˬ k'oˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ leh naˍ, maˇ cawˬ k'o k'awꞈ k'ai a. Maˇ cawˬ le. Naˍ riˍ cawˬ a sheˍ leh k'awꞈ caˉ k'ai a. Bon kanˉ te ve chaw, chaw k'oˆ leh yehˇ a ve bon kanˉ te paˍ maˇ yehˇ, shehˍ ma kaꞈ k'awꞈ keu k'o oˇ ve naˉ zuhˬ jaˇ leh chaw ceh keu a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi kuiˬ feminist te uiˍ le, yaˇ miˇ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh tawˇ mehˆ yehˇ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Bon kanˉ te ve chaw awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai gaˇ. Bon kanˉ te ve chaw lehˬ, ga piˇ shehˍ hpaˇ, ga piˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve ceˇ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ keu a leh na le. Awˬ keu a law le. Bon kanˉ te ve chaw lehˬ, ga piˇ shehˍ hpaˇ, helper k'oˆ ve naˉ le, Kaˇlaˇ hk'aw k'o, helper. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ Kaˇlaˇ hk'aw k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ le k'oˆ k'o, helper piˇ taˍ ve k'oˆ a ve, Kaˇlaˇ hk'aw k'o le helper k'oˆ a ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ chawˇ k'oˆ leh piˇ a law. Hk'e k'o, awˬ ceˬ awˬ lawn teˇ oˇ maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o saˍ laꞈ ma na htawˇ laˬ kaꞈ awˬ ceˬ awˬ lawn k'oˆ a ve k'oˆ mawˬ le. Chi ve pa taw, ga piˇ shehˍ hpaˇ ceh k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, bon kanˉ te shehˍ ma chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga piˇ chawˇ hpehꞈ cawˇ law k'o ma, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ga piˇ cawˇ law. Daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o naˉ, daꞈ ve te tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ law k'o g'a ga piˇ cawˇ law. Maˇ heˆ heˆ ehˍ te ve maˇ heˆ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pon te ve le, a ceˇ caˬ awˬ pon te ve, yaˇ awˬ pon te ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ cawˇ ce. Bon kanˉ te ve chaw htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ liturgos laˇ, liturgos, bon kanˉ te ve chaw minister k'oˆ ve ce. Bon kanˉ te ve chaw, ga piˇ shehˍ hpaˇ ma htaꞈ le awˬ ceˬ kaꞈ k'oˆ ve ce. Diakonos, awˬ ceˬ kaꞈ k'oˆ ve ce. Hk'e k'o, G'uiˬsha lehˬ, Pawˇluꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve le, G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ, a servant of Christ k'oˆ taˍ law le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ ga piˇ ve awˬ ceuˬ, bon kanˉ te ve htaꞈ ga piˇ ve awˬ ceuˬ, chi ve hpehꞈ tuˬ loˍ a law ce. Chi awˬ lawn pui teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te chawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ, bon kanˉ te shehˍ ma, teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ te chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ga piˇ ve awˬ ceuˬ, ga piˇ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ-aw k'oˆ leh, k'oˆ keu taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui hpehꞈ cawˇ cawˬ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi k'awꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ cawˇ leh naˍ, awˬ lawn pui teˇ maˬ, awˬ meh daꞈ ve chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ k'o, tawˇ pa haˉ laˆ le k'oˆ a laˇ k'o, laˆ le awˬ meh daꞈ jaˇ ve naˉ. Awˬ meh daꞈ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, tawˇ pa haˉ k'o, awˬ meh naˉ na daꞈ ceh te a taˍ lo, choˬ kaˬ lo na daꞈ paˇ k'o, sorry mehˍ laˇ. Na daꞈ cawˬ a lo, na daꞈ k'oˆ a laˇ k'o, na daꞈ oˇ teˇ g'aˇ k'o kanˉ te ve k'oˆ k'o le, maˇ daꞈ ve hpawˇ awˬ meh tawˆ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh, daꞈ ve hpawˇ awˬ meh tawˆ ve leh, awˬ meh daꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve ce. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ meh g'a daꞈ piˇ lawˬ ve ce. Peuˬ k'o, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw, awˬ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ g'a cawˬ ve, awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ g'a cawˬ ve k'oˆ kaꞈ naˉ le, chi hkui meh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, paw liꞈ teˇ uiˍ meh liꞈ teˇ uiˍ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le, yawˇ hui k'oˆ ve ceˇ naˉ le. Paw liꞈ meh liꞈ k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e le ve a k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ miˇ ma hk'a biˇ teh g'a ve a paw liꞈ meh liꞈ k'oˆ ve ceˇ. Le ngaˬ kaꞈ maˇ kaˇ jaw oˇ hk'e le. Yawˇ chi hkui hk'e k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Oˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon kanˉ te chehˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ le, teˇ g'aˇ tiˉ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Monogamous k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve. Awˬ ha hpu biˇ ve chaw ce, co ha hpawˇ lo awˬ ha hpu biˇ ve chaw g'a hpehꞈ. Chi teˇ pawˆ meuˇ hpyaꞈ lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˍ tcuh laˇ htaˇ kaꞈ kuiˬ aˉ oˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ 21:38 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hkui g'aw maˍ laˇ gaˇ. Peˍtruˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ-oˬ. Chi hk'e te ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Baˆtiˆsaˬ hkanˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve law mehˍ le. Chi ve pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ a lawˬ. Peuˬ k'o, Awˬ ha hpu yonˍ yeˬ ve chaw, yonˍ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve hpawˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yonˍ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve. Peuˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, self control, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o self control k'oˆ ve, a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ g'a puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ngaˬ mehˆ liꞈ maˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Yawˇ chi aˬ ma k'oˆ laˇ le k'o k'o, pawehˇ teˇ maˍ maˍ te law k'o ceˇ, saˍ bawehˇ hk'oˆ awˬ kaweh maˇ teh laˇ k'oˆ paˍ chi bon kanˉ te paˍ law ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ law mehˍ. Nawˬ saˍ bawehˇ hk'oˆ awˬ kaweh maˇ teh laˇ k'oˆ paˍ chi le, bon kanˉ te paˍ law ceˇ. Hk'aˬ hk'e te-oˬ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpawˇ shu chaw ceuˬ maˇ peˍ maˇ pa ve kaꞈ maˇ htuˇ saˇ law. Maˇ htuˇ saˇ law. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ, meuˇ hpyaꞈ teˇ k'o maˍ piˇ-oˬ. Yawˇ aˬ ma k'oˆ laˇ le k'o, ngaˬ chi yawˇ lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ leh awˬ chawˇ te leh ngaˬ chi G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ awˬ lawn teˇ k'oˆ maˍ piˇ leh, awˬ chawˇ te daꞈ ve. Hk'e te leh, teˇ nyi gaˬ leh yawˇ ngaˬ aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ leh, Dawˇ sha-oˬ ceˇ, nawˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ maˇ yonˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ te, aˬ ma te le le k'oˆ te leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi daꞈ jaˇ, henˇ yuˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ maˍ ve, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ yonˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ bon yaˇ maˇ te k'oˆ laˇ ve, aˬ ma te leh le hpaˇ k'oˆ piˇ-a leh, oˇ nyi nawˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ te ciˉ nyi a nyi k'oˆ laˇ ve, nawˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma te ciˉ nyi a nyi k'oˆ laˇ ve, bon yaˇ te gaˇ ngawˬ ngawˬ a k'ai k'oˆ laˇ ve, chi tiˉ oˇ htiˇ k'oˆ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ faˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi a nyi leh yawˇ meh bon yaˇ maˇ te ceˇ hk'e k'oˆ laˇ lawˬ. Le, ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi leh a shu yawˇ hk'aw ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ paˇ-oˬ. A shu yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ maˇ coˇ caˇ law k'o, shu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi a law k'oˆ ma le. Oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ lawˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ shiˍ ve chaw, a shu yawˇ kanˉ yawˇ g'a shiˍ law mehˍ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ ga piˇ shehˍ hpaˇ chi, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ a law. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve le. Tawˇ pa haˉ law k'o, saˍ laꞈ caˬ htiˇ bon law k'o naˉ, uˉ paˍ maˍ naˉ le, saˍ laꞈ caˬ htiˇ bon aꞈ tuˇ yeˇ mvuhˇ kanˉ te a ve pa taw, yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh te ve, oˇ hk'e le ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, shu te a ve kanˉ kaꞈ ca k'awꞈ shoꞈ shaꞈ e ve, oˇ hk'e le teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ a law le. A shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te g'a ve kaꞈ cawˬ la law mehˍ le. Chi ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ kanˉ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh te tuˬ kaꞈ loˍ a law. Naˍ baꞈ suhˍ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw, hk'a dehꞈ shiˍ-aw neˬ le. G'uiˬsha lehˬ shiˍ a neˬ le. Maˇ k'oˆ mehˍ le. G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ le shiˍ ve chaw naˉ le. Peuˬ k'o, daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ, daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon le, co caˇ cawˇ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve tehꞈ shiˍ ve chaw, naˆ dawˇ sha chi hk'e le kanˉ te tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Bon kanˉ te tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi ve aꞈ ceh ngaˬ kuˬ a ve tehꞈ ngaˬ oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, choˬ kaˬ lo mui a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ le G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh g'a hkanˍ ve pa taw te chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma k'oˆ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu a tuˬ awˬ pon hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve htaꞈ shiˍ a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ leuˆ yuˬ leh te a ve maˇ heˆ. Bon kanˉ te chehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu စီးပွားရေး te maˍ maˍ te chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Le, bon kanˉ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve ngaˬ hui taˇ k'awꞈ leuˆ piˇ a sheˍ. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi puiˉ jaˇ ce. Le, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve chaw, peuˬ k'o, bon hk'aw shinˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve chaw le, bon kanˉ k'oˆ laˇ k'o, a shu yawˇ te chehˇ ve hk'aw ha lehˬ ha k'a te ve naˉ, maˇ ha lehˬ maˇ ha lehˬ lehˬ te leh bon kanˉ te chehˇ law k'o kaꞈ, teꞈ chiˉ uiˍ la mvuh la kuiˬ maˇ te tawˆ la g'a ve le. Oˇ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ hk'aw lehˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a te tuˬ g'a ha lehˬ cawˇ. Peuˬ k'o, nyi ma uiˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma uiˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a kaˇ chehˇ aw le. Hk'e k'o nyi ma uiˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Saˍ laꞈ hk'e maˇ maˇ g'a te ceˇ le. Saˍ laꞈ nyi ma maˇ g'a taˍ. Saˍ laꞈ hpehꞈ a laˇ k'o kaꞈ shu ku teh laˇ htaˇ leh caˇ gaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la law k'oˆ ma le. Te ve awˬ pawˆ, saˍ laꞈ ma te ve awˬ pawˆ maˇ laˇ k'o naˉ le. Awˬ pawˆ maˇ laˇ shu k'aꞈ keu teh la loˬ k'oˆ k'o le, tu leh chi teh ngeu ngeu kaꞈ le, haˉ keu teh la oˬ k'o le. Oˇ hk'e le kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ e la law k'oˆ ma le. Awˬ ceˬ k'oˆ a ve a la le, awˬ ceˬ k'oˆ a ve chi hk'e awˬ ga piˇ shehˍ hpaˇ ceh k'oˆ a leh maˇ k'oˆ le. Saˍ laꞈ hk'e nyi ma taˍ ve, peuˬ k'o chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hkawˇ na cawˇ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ. Ngaˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ leh ngaˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hpehꞈ leh nawˬ hui ngaˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ na mehˍ. Oˇ hk'e le ve nyi ma kaꞈ maˇ taˍ cawˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kanˉ awˬ pon naˉ le, အမြင်မတူတို့ ရန်သူ k'oˆ paˆ k'oˆ ve maˇ hk'aw k'o le, nawˬ leh ngaˬ leh dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ a laˇ k'o, a loˉ nawˬ leh ngaˬ ve ရန်သူ yoˬ k'oˆ leh hk'a chehˇ g'awˬ fight daꞈ leh, oˇ hk'e le ve te ve awˬ maˇ k'awꞈ heˆ ceˇ. Chi ve a, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ taˍ. Oˇ ve a ngaˬ hui a, teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ leh te k'ai tuˬ kaꞈ loˍ a ceˇ. Jawˇmawˇ hk'e maˇ g'a te ceˇ le, jawˇmawˇ hk'e maˇ g'a te. Saˍ laꞈ ma te te maw a laˇ k'o, jawˇmawˇ hk'e le kaꞈ k'awꞈ te gaˇ la law hkawˇ yehˬ le. Oˇ ve a pa taw, jawˇmawˇ hk'e kaꞈ taˇ te k'oˆ taˍ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o, chi hk'e le ve qualities k'oˆ ve naˉ le, Kaˇlaˇ hk'aw k'o chi hk'e le cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ shiˍ-oˬ ve, chi hk'a peu-eˬ shiˍ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ laˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ cawˬ sheˍ leh naˍ, 10 minute tiˉ cawˬ sheˍ. Maˇ cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ k'oˆ lo, yaꞈ nyi maˍ ve sheˆ ve htaꞈ choˬ kaˬ lo ceh jehˇ piˇ taˍ shaˍ. Hk'awꞈ nawˉ shawˉ pawꞈ maˇ cawˬ. Hpaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ paˉ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Hk'a dehꞈ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ le hk'e chi ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi co ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ wehˬ teˇ wehˬ te leh awˬ hk'e hk'a leh nyi hk'aˇ hk'a suh te leh maˍ laˇ ve ngaˬ hui Doctor Na Dawˇ Sha Poˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ nyi ma Doctor Na Dawˇ Sha Pawˇ htaꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu aꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le k'oˆ k'o, shaˍ ma lonˉ ehˉ jeˬ laˬ pon aꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le. Awˬ heꞈ taˍ leh tawˇ yaw hkawˇ shaˉ g'awˬ shaˉ hpehˇ ve aꞈ taˍ leh, le, uˉ hkeh uˉ k'oˍ mvuh daw te-a ve hk'a peu-eˬ leh mehˆ hpfuhˇ teˇ tzuhꞈ aꞈ nyi-a laˇ leh teˇ hk'e k'ehˉ te-a laˇ ve aꞈ taˍ leh, hk'a peu-eˬ chehˇ nehˉ-a ve hk'e yoˬ naˉ laˇ awˬ hkawˇ g'a k'oˆ k'o le. Chi hk'e ceh ceh ve awˬ shiˉ awˬ ka, yawˇ ve a dawˬ, yawˇ ve a shu ma geh g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ-a ve, k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ na ve teˇ hpaˍ ngaˬ dawˇ mawˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Doctor bawehˇ teˇ maˬ g'a tuˬ k'oˆ ve chi g'a piˇ-a ve peh jaˇ ve yoˬ. Le, ngaˬ hk'e k'o ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ kaꞈ awˬ nu hk'a peu-eˬ dawˇ tawˆ kaꞈ, miˇ yaˇ hpaˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Oˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ maˇ dawˇ tawˆ. Hk'e pa taw hk'e ceh hpehꞈ-a ve ngaˬ hui le, hk'e ceh hpehꞈ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ le. Chi mvuh mvuh taˇ k'oˆ nawˬ meuˇ htaˇ k'ai leh teˇ g'aˇ ceh tiˉ oˇ lo taˇ shaˍ ca te toˇ-a nyi le, teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'ai mehˍ oˇ ca vuiˬ caˇ toˇ-e chehˇ kaꞈ, chehˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui Doctor teˇ hpaˍ lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh keunˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le aꞈ taˍ uiˍ ve, hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maꞈ ceh kaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ le, Doctor chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˇ chi a biˇ heꞈ ne le awˬ nyi ma nawˬ maˇ ca biˇ taˍ heꞈ ve, a shaꞈ chi hiˉ te leh Doctor bawehˇ g'a ve hk'awꞈ paˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maꞈ yawˇ maˇ k'oˆ a taˇ naˉ, ngaˬ awˬ hk'e yawˇ aꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'aˇ-oˬ ve awˇ chi hpaˇ laˇ maˇ heˆ k'o Doctor bawehˇ g'a ve tcuhˉ tcaꞈ maˇ mawˬ shu chaw hk'aw kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e htaꞈ ma pa taw vaiˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh awˬ hk'e teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ k'ai g'a tuˬ ve a hkuiˉ a yeˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Liꞈ cheuˬ ve aꞈ taˍ leh, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'e Hpiˇliˇpiˆ awˬ k'ai leh, oˇ ca chehˇ leh awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ hpfuhˇ tawˆ tuˬ ve awˬ g'aˇ aꞈ taˍ leh, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve aꞈ pa taw, a shaꞈ i a heꞈ kaꞈ Doctor bawehˇ vaiˇ vaiˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ awˬ yawˇ maˇ k'oˆ taˍ ve aꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma hk'aw kaꞈ tawˆ la tuˬ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ yawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mui na ve teˇ yanˇ htaˇ le, siˍ iˉ k'oˆ ve oˇ htaˇ k'o siˍ a iˉ chi k'o siˍ iˉ le, lehˆ toˆ hpehꞈ ve chi awˬ ca k'oˆ guiˇ chehˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a tu te tuˬ ve lehˆ toˆ kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ hk'a tawˍ leh yaꞈ nyi hpeuꞈ maw laˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ mehˍ. Shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ teˇ maˬ yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ teˇ naꞈ htaˇ, saiˍ kehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ kaˍ lehˬ ca teh laꞈ k'oˆ ma. Oˇ awˬ hpeꞈ ca teh leh zehˆ tawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ hkaˆ hkaˆ-e te leh baˬ ve law k'oˆ ve, oˇ ve chi awˬ ngaˬ hui hk'a yehˬ shu ciˇ caꞈ tawˆ-e kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve naˉ, oˇ teˇ hkeh cawˬ mawˬ 125 le. Yaꞈ sheh awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ca awˇ geu a nyi ve law, yawˇ kaꞈ loˍ choˬ yeˇ g'a ga te laˇ ve naˉ. Zehˆ tawˆ kaꞈ maˇ hkaˆ ve hk'oˆ oˇ awˬ hpeꞈ awˬ ca teh-a ve oˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e g'a hkiˉ ve, chi htaꞈ pa taw hpehꞈ g'a k'o awˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'aꞈ keu laˇ k'oˆ gaˇ ve, awˬ k'awˇ ji awˬ hk'a dehꞈ g'aꞈ keu laˇ, chaw chehˇ-a kuiˬ, chaw mawˬ-a kuiˬ awˬ ca g'aꞈ keu laˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ zehˆ tawˆ kaꞈ hk'a leh hkaˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui chi tuˉ raˬ nuˆ mawˇ hawˉ saiˍ awˬ hawˉ leh leh teˇ htaiˍ awˬ, Saˍtanˍ miˇ awˬ ve saˍ laꞈ ma, shiˉ uiˍ saˍ laꞈ g'oˍ ma laˬ leh teˇ hkui teˇ yanˇ seˇ hkaˇ ca hpaw la ve, chaw ngaˬ hui chaw maˇ ve aꞈ pa taw yawˇ ca hpaw la laˇ ve, hpu maˇ heuˆ ca nyi laˇ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ k'ai ve aꞈ kehˉ hkeh tuˬ ve, chaw kaꞈ neˇ ve, chi aꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ kaꞈ hkehˇ leh awˬ pa hpfuhˇ kaꞈ laꞈ haˉ g'a ca gu g'a hpehꞈ ve, ca nyi hpehꞈ ve, tehˆ hpehꞈ ve, naˆ tsuhˇ gu g'a hpehꞈ ve seˇ hkaˇ awˬ hawˉ ceh hpaw ve k'oˆ teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui bon lawˬ laˇ tuˬ ve ceˇ, lawˬ poˬ laˇ yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ, lawˬ poˬ le hk'e k'o aˬ mvuhˬ hkanˉ teˇ pawˆ maˇ heˆ kaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ k'uˇ nyiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ taˍ oˬ hkanˍ Eˇliˇyaꞈ le, oˉ k'oˍ hkawehˇ seˆ ve ceˇ, chi awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e caˬ loˍ, caˬ loˍ meh ve, ဆီးချို ခြေထောက်ဖြတ် မိုင်းဖြတ်ဆေးရုံရောက် ceˇ le. Hk'e ceh bvuhꞈ laˇ le le, tzuhˇ chaw a naˍ pa taw, meuˇ hpaˍ yaꞈ sheˉ yoˬ awˬ hk'aw lo hkui sheh g'a tawˆ ve heˆ le. Hkui sheh g'a tawˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve naˍ, g'a tawˆ-oˬ k'oˆ ve naˍ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ taˍ ve law. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'oˆ shiˍ laˇ tuˬ ve le. liꞈ k'oˆ chi yoˬ. Ngaˬ hui Shaˍlonˉ Naˍtanˍ paˇ liꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ tawˆ leh yaꞈ tawˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui le liꞈ k'oˆ awˬ suhˉ teˇ maˬ hk'a g'a vuiˬ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ve liꞈ hpu taw htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh bon maˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ gu taˍ laˇ ve liꞈ k'oˆ le daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui LBC ve hawˉ hk'a yaˇ miˇ yaˇ nehˬ liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ leh aˬ htuꞈ shiˉ nyi bon maˍ hkawˇ liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu a poˍ liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ oˇ paˇ lo haw taˍ ve yoˬ. Maˇ peu eˬ sheˍ nyiˇ kaꞈ haˆ te ca g'uiˇ veuꞈ mehˍ. Maˇ g'a k'oꞈ e k'o ngaˬ taˇ ca deˇ guiˇ le. Maˇ k'oˆ laˇ ve taˇ k'oˆ chi kuiˬ k'oˆ maˍ laˇ-oˬ ve le. Hk'a peu eˬ ca nyi leh vuiˬ k'oꞈ e. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ lehˬ KLBBS meuˇ chiˇ tuˬ liꞈ hpu coˇ yehˬ ve awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui hkawˇ yehˬ te maˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, hkawˇ htehˆ te maˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu pawehˇ te maˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui gu taˍ ve hk'a peu eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ hkawꞈ naˍ riꞈ hkawehˇ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ naˍ riꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e, liꞈ hkawˇ maˍ ve htaꞈ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ. Le KLBBS awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpu taˇ teˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ. Shaw g'a ve hpu taˇ lehˬ, bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ aiˬ shehˉ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ, bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh shiˉ uiˍ lo zuhꞈ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ mehˍ le. A meuˬ yaꞈ shehˆ oˇ ve a yaˆ taˇ teˇ kaꞈ taˆ la chehˇ-oˬ leh hk'e g'a k'awꞈ gu k'oˆ naˉ le. Le saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui hpu taˇ teˇ pawˆ shaw leh pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ puiˉ hpu taˇ aˬ htuˇ shaw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Hello, hello. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'e ceh yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui gaˬ la peuˬ ve chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 37 awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˍ baꞈ 5 hpehꞈ ve, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 233 chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve liꞈ k'a mvuh liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a paˆ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˇ nyiˇ paˆ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ ve teˇ paˆ maˇ paˍ le. Awˬ hk'oˆ ve awˇ teˇ paˆ le, teˇ nyiˇ shehˆ awˇ htaꞈ k'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui KLBA ve nehˬ awˬ e lonˉ, saˍ ma lonˉ Reverend Juno Chan leh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ shehˆ pawˆ htaꞈ k'a peuˬ k'o, ngaˬ awˬ to caˇ tuˬ htaꞈ bon chiˇ mvuh peuˬ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ ve bon lawˬ ve chi ve htaꞈ hpehˇ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. jaˇ hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve, ngaˬ hui geh chehˇ leh yaꞈ k'aw shiˍ maˍ shaiˇ maˍ laˇ puiˉ ve awˬ chawˇ mui daꞈ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve leh, chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve chehˇ sha ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, hk'awꞈ zuhˇ hpaw daꞈ liꞈ hpu henˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh caˇ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh-a veuˬ. Teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ nyi ma G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ peuˬ jawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ ve Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ nyi ma shiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le awˬ pon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Te caˍ te taw laˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ le le, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ leh, keunˍ daꞈ ve hk'e le awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a yuˬ g'a caˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, g'a taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, caˇ hk'oˆ dawˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, gu teh taˍ laˇ ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh leh haꞈ yuˬ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ.